Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana wa rahamana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wa qala ta'ala, iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'sul khabisah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tasyba', wa 'ainin la tadma'. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang ulôn tuan hormati mandum para gurée-gurée, pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di gampông nyang sangat mulia nyoe. Nyang ulôn tuan hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, para perangkat gampông, segenap para dusun, Teungku Imum dan Sekdes nyang ka ikot neubri dukungan dan telah bekerja keras neupasang pikiran demi tercapainya cita-cita geutanyoe bersama. Nyang ulôn tuan muliakan dan terima kasih yang tak terhingga kepada adik-adik, rekan-rekan, abang-abang, para pemuda semuanya, di mana nibak malam nyoe nampak di hadapan mata geutanyoe secara zahiriah, tetapi meunyoe ukuran batin, ukuran nyang na dalam até, nyoe hana pikiran nyang jeuet tanyoe seumike, peue nyang na, nyang tersembunyi di dalam jiwa masing-masing geutanyoe manusia. Tetapi nibak malam nyoe kasat mata geutanyoe bisa melihat seberapa gigihnya, seberapa kuatnya persatuan dan kesatuan, serta saling memahami antara aneuk muda dengan ureuëng tuha, juga masyarakat nyang na di daerah geutanyoe nyoe, khususnya masyarakat gampông Meunasah Blang, gampông Meunasah Blang Krueng Seumideuen, nyang nibak malam nyoe droeneuh nyang muda-muda Lôn, lôn kalon nyata dan ureuëng droen juga neukeurjakan secara nyata. Akhirnya, kita berhasil dengan izin Allah, dengan cita-cita luhur, dengan cita-cita mulia. Malam nyoe tapeudong aneuk yatim piatu dan tapeudong para fakir miskin di hadapan geutanyoe bersama, tasantuni bersama. Kegiatan nyang lagée nyoe meunyoe hana kompak, hana galak, hana tapaksakan, tidak ada kebiasaan, akhirnya geutanyoe hana menjiwai dengan permasalahan. Tetapi, beuneuteupeu lé ureuëng droen, buet nyang geutanyoe peubuet nyoe sigohlom tajak buet, na tulak tarék. Tulak tarék nyan adalah kebahagiaan dalam berorganisasi. Ladum peugah nyoe, ladum peugah keu, ladum peugah meunoe, ladum peugah meudih. Tetapi kenyataan nibak malam nyoe, hasil daripada dawa-dawa kecil antara panitia, antara para pendukung acara nyoe, bak malam nyoe dituntaskan dengan salawat kepada Nabi Muhammad. Bunoe uroe tatuntaskan, artinya kita tidak ada lagi masalah. Selesailah sudah apa yang sedang, apa yang ka lheueh geutanyoe bicarakan padum-padum buleuen nyang ka u likot, sudah selesai. Maka rupa-rupanya selesai semua permasalahan di saat geutanyoe tatip pelajari hakikat daripada tujuan di dalam mencari kehidupan. Dari bunoe di bak simpang jih, tamong keunoe gampông, lôn kalon keukompakan. Gohlom trok lôn keunoe teumpat, lôn peugah bak rombongan, lihat, malam hari ini kembali kita diperlihatkan kekuatan besar nyang na inoe di Pidie, khususnya pada pergerakan perayaan Maulidan Nabi Muhammad. Gohlom na dua nyang ka takalon keucuali di Pidie. Meunyoe nyoe ka lôn patéh, teuma bak peupunoh meulasah Maghrib nyoe gohlom na pat tapeucaya. Karena gohlom deuh. Tetapi meunyoe bak peugét maulid, bak pakat that payong, nyoe tanyoe ikeue. Ho nyang taeu. Memang mulainya daripada perkara kecil. Meunyoe nyoe ék tapeugét, nyang laén leubeh. Intinya, malam nyoe nyang ka neupeubuet, wahai para pemuda, nyang ka tameudawa lhée uroe, dua uroe nyang ka u likot, artinya na sentimen kadang bak tacok kesimpulan, hilangkan itu semuanya, maafkan segala kekurangan sama siapa saja, akui kemuliaan nyang na bak ureuëng laén siapa pun mereka, dan selanjutnya, ikhlaslah geutanyoe malam nyoe tapeumulia Rasulullah. Insya Allah, meunyoe nyoe tujuan, selepas daripada acara nyoe akan lumah hal nyang laén ikeue mata geutanyoe, di dalam kehidupan geutanyoe, di dalam gampông geutanyoe. Neupatéh ngon han neupatéh, neupeunyoe ngon han neupeunyoe. Memang syedara meutuwah, uroe nyoe ka na narit, bahkan ka treb daripada masyarakat geutanyoe sendiri. Putra narit nyang teubiet. Peue arti tapeuduek dakwah meuriah cukup raya? Abéh péng jutaan rupiah, bahkan puluhan. Tetapi kenyataan, watée takalon selesai dakwah, kadang-kadang meutamah-tamah masalah nyang na di gampông. Keupeue tajak peuduek dakwah, meunyoe ureuëng beuet hana meutamah? Keupeue tajak peugét ceuramah, meunyoe jamaah hana meutamah ramé? Keupeue tajak peugét pidato uroe-uroe malam, kalau seandainya geutanyoe tak sepaham dengan masalah agama nyang na udah uduk bak tapeugét acara, tetapi hasil jauh daripada harapan, jiôh daripada kenyataan, hana sebanding dengan lelah keluh kesah nyang geutanyoe lakukan. Nyoe Teungku ka le pendapat nyoe. Maka nibak malam nyoe, kalau boleh saya menjawab sedikit. Dan ini lôn jaweueb nyoe kon keu gob, keu pribadi lôn. Maka sigohlom lôn peugah haba, sikrek dua dalam watée nyang singkat nyoe, pertama sekali permohonan lôn bak ureuëng droeneuh. Bunoe ka lheueh lôn mohon, ramé-ramé geutanyoe tameulakée, nyang bahwa beuikhlas tapeugét ata nyoe. Meunyoe hana ikhlas, berarti yang berbicara bukan hati, yang berbicara lidah, yang mendengar bukan hati, tetapi telinga. Iteubiet lam babah, ideungoe lé punyueng, selesai masalah, perubahan tak akan pernah ada. Tetapi meunyoe nyang peugah até, maka hatilah yang berbicara. Meunyoe até yang berbicara, maka hati juga yang merasakan dan mendengarkan apa yang dibicarakan. Lôn malam nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh mak, asoe batén lôn nyang na dalam jiwa lôn. Lôn usahakan, makanya meunyoe sidroe lôn hase karena musoh lôn terlalu banyak. Karena musoh lôn terlalu kuat. Belum diciptakan ini semuanya, musohnya ka lheueh nyata adalah syaitan. Nafsu nyang na lam tuboh lôn dibisik bak lôn macam-macam. Dan le hal-hal yang lain yang akhirnya membawa kepada kecurangan. Akhirnya tidak berfungsinya dakwah, padahal yang tersampaikan asoe Al-Quran, hadis sabda Rasulullah, asar daripada para sahabat, peunutoh daripada para alim ulama, pakon ata nyan uroe nyoe hana lé meuguna dalam kehidupan geutanyoe. Nyoe na persoalan. Na hai. Terkadang-kadang hai nyoe dari gob. Terkadang-kadang hal nyan daripada pribadi geutanyoe. Maka malam nyoe, lôn lakée izin bak ureuëng droeneuh. Neumeudoá mak keu lôn. Neumeudoá aduen keu lôn. Neumeudoá hai gurée-gurée meutuwah nyang na disinoe keu lôn. Peue lôn meudoá biya, neumeudoá peue nyang lôn peugah malam nyoe lôn beuikhlas. Karena kita tidak berlama-lama tinggal di dunia ini. Gohlom teuntée keuseumpatan lagée nyoe, na keuseumpatan kali nyang keudua, apalagi kali nyang keutiga dan selanjut-selanjutnya. Hana mungkin, karena yang pasti di hadapan geutanyoe akan dipertemukan dengan kematian, sebagaimana sabda Rasulullah, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah, maté itu kepastian. Maté itu adalah sesuatu yang akan memotongkan, yang akan menghapuskan semua cita-cita. Dan Allah juga telah berfirman, "Ainama takunu, ay yudrikumul mauta walau fi burujim musayyadah." Hana pat lom daripada maté, boleh terjadi kapan saja. Allah Taala neusampaikan bak geutanyoe, "Qul innal mautal ladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hana peue kajak cita-cita, hai manusia, reuncana gata taneuk plueng daripada keuputosan lôn, nyang artinya adalah keumatian. Beurangkaho kajak, beurangkapat kaduek, beurangkaduek jiôh kajak. Maka ketahuilah, fa innahu mulaqikum. Nyang namanya maté kon kah meurumpok ngon maté, maté nyang preh kah. Maka lôn ateueh nama pribadi adalah manusia. Lôn nyoe makhluk, saya ini hamba Allah. Lôn nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Rasulullah telah membawa berita yang sebenarnya. Dan berita itulah yang dikatakan dengan iman, keputusan itulah yang dikatakan dengan Islam. Maka 'oh watée teusampaikan peukara Maulid, nyoe kon khutubah Jumat, nan mantong Maulid Nabi Muhammad. Artinya kita ingin membicarakan sejelas-jelasnya, Seberapa kemampuan nyang na bak geutanyoe. Taneuk peugah trang that, meunyoe hana trang ureuëng deungoe teutap han trang. Nyoe malam nyoe, tamohon bak Allah, lôn malam nyoe doktor nyang neuundang lé ureuëng droeneuh untuk neuyue ubat ureuëng gampông nyoe. Lôn malam nyoe adalah doktor spesialis nyang neuundang lé ureuëng droeneuh untuk lôn ci ronsen, lôn ci pariksa apa sebenarnya yang sedang geutanyoe derita. Akhirnya, agama Allah nyang na bak tuboh tanyoe sakét makét hingga ngon malam nyoe gohlom sempurna meurumpok ubat. Nyoe adalah hal nyang peureulée geutanyoe teupeue. Nyoe malam nyoe tameuubat. Maka peusan Allah Taala keupada Nabi Isa, peusan Allah Taala keupada Nabi Daud, peusan Allah Taala keupada Nabi Musa, peusan Allah Taala keupada rasul-rasul nyang laén deungon peusan nyang sama, cuman bahasanya yang berbeda. Kenapa berbeda? Karena manusia yang tinggal di dunia tidak sama bahasa, tidak sama tempat tinggal, lain tempat, lain bahasa. Bahasa nyang na bak Allah cuman saboh, kalam Allah tidak pernah berbeda. Yang berbeda adalah hamba-hambanya Allah. Maka Allah Taala geupeugah bak Nabi Isa, "Wahai Isa, id nafsaka." Nasehati dulu dirimu sebelum kamu menasehati orang lain. Nyan bèk lalée neumak, bèk neupeugah haba, teungoh lôn peugah haba, bèk neupeugah haba, treuk nyan teukeudi droeneuh peugah haba, ilôn neupeugah haba, raya lôn musoh lôn, raya neumusoh droeneuh. Bèk neulawan-lawan lôn malam nyoe, sabab meunyoe neulawan lôn han meunang droeneuh. Ilôn lôn peugah haba ngon mi. Di sampéng lôn, loudspeaker beubi raya. Teutap rayeuk su lôn. Meunyoe na reuncana nyang neuneuk musyawarah ataupun na peue neuneuk peugah, neusé u sampéng. Bèk tajak musyawarah, pajan tajak u blang, pajan tamumpau. Pajan tajak piléh aneuk mulia. Malam nyoe bèk inan lé siat. Meunyoe kira-kira meukarat na peue hai neuneuk peugah, na izin bak lôn. Lôn hana lôn deuet-deuet ureueng, hana lôn peugah-peugah, hana kuat tanyong pih ho neujak nyan han tanyong. Sabab kon nyan buet ku ilôn malam nyoe. Tugaih lôn malam nyoe kon jak tanyong-tanyong droeneuh ho neujak. Dan droeneuh pih tanyong-tanyong lôn, lôn ho kujak. Ka trok ho kujak, kujak keudroe pun. Ha. Sabab nyoe malam nyoe geutanyoe nyang ka teuntèe jak keunoe dub-dub nyang pakat até teuh. Dub-dub nyang pakat droeneuh, kon pakat lôn, kon pakat droeneuh, pakat pribadi. Maka nyan ata nyan hana payah tapeujeulaih lé. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Hai Isa, sigohlom kapeugah keu gob, kapeugah keu droe keuh ilèe. Sigohlom kapeuubat gob, kapeuubat droe keuh ilèe. Bèk lagèe ureueng meukat ubat bak kaki limong. Bèk lagèe ureueng meukat ubat lam gampông. Geumeukat ubat kurab, i gobnyan nyang hana itimoh kurab bak igoe geuh." Bèk-bèk nan kurab bak muka geuh. Nyan hana tapeunteng. Dah hana peugah-peugah, nyoe ilôn kurab usaho, adak kuboh ubat han puléh. Han ibloe lé ureueng. Han puléh. Maka malam nyoe lôn sigohlom lôn bri ubat keu droeneuh, lôn muet keu droe ilèe. Maka 'oh watèe ka lôn muet, han puléh deuh ngon seumata-mata tamuet ubat meuhana peurtolongan Allah. Maka ikhtiar, usaha beserta doa itu adalah hal yang tidak bisa dipisahkan. Oleh nyan neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Hai Isa, ka naseuhat hamba lôn siat, ka sampaikan siat lé droe keu putra nyang lôn yue, daripada haba nyang droe kapeugah nyan ngon ituri lôn. Kon bèk ituri kah, kon beu ituri kah, beu ituri lôn." Meunan cit lôn malam nyoe mah. Lôn kon gantoe Nabi Isa. Lôn kon gantoe siapa-siapa. Malam nyoe geutanyoe santeun martabat, santeun pangkat malam nyoe. Soe geutanyoe? Umat Nabi Muhammad. Cuman beda teumpat malam nyoe, droeneuh i miyueb, lôn di manyang, nyoe kon salah lôn. Salah panitia, jak peuduek lôn manyang. Bèk neujak ngieng trép-trép that. Bèk na pike brat-brat that. Lagèe lahé ju. Kiban hana beda biya droeneuh duek ateueh kurusi, soe peuduek. Maka payah tatanyong bak panitia lom. Ini adalah kebetulan sahaja. Dan nyoe adalah adat, adab. daripada ureuëng Islam nyang na dalam agama tanyoe. Peumulia jamé malam nyoe. Karena jareueng lôn jak nang ka jeuet neubi kurusi. Meunyoe kujak malam singoh, payah kumé situek droe ku. Nyang bèk na peugah kon. Teukeudi meunyoe kujak malam singoh kan, peudiyong nyoe hana lé, kurusi nyoe hana lé. Kujak keunoe malam singoh, kutanyong, kurusi lôn duek malam baroe ho, uma ku kai puwoe. Mai lôn pat kuduek malam nyoe, pat-pat nyang mungken ju nunggu. Nyoe malam nyoe ka abéh. Acara ka teutôp, panitia ka bubar. Malam nyoe lagèe nyoe karena lôn nyoe, lôn jak treb-treb tiga dan neuundang. Meunan cit meunyoe droeneuh jak keudéh bak lôn, kuundang droeneuh jak bak lôn. Pane mungken lôn yue duek droeneuh luwa. Dan nyan hana peureulèe tabicarakan cit. Taseumiki malam nyoe lumpang-lumpang mantong, karena logika uroe nyoe nyang berbicara. Bèk logika jiwa, bèk logika pikeran, tapi logika agama. Artinya, tacipulôh kaedah nyang geutanyoe meuudép, ata nyang tanyoe peubuet na cocok ngon agama, na dalam Al-Quran, na dalam hadis, na dalam aturan, meunyoe na, selesai. Geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Hai Isa, ka naseuhat hamba Lôn ngon ituri Lôn, ka peugah Lôn nyoe na Ku, Lôn nyoe Tuhan, hana Tuhan keucuali Lôn. Saya yang menciptakan semuanya. Jangan pernah mereka berlagak sombong dalam dunia. Kugulong mandum singoh." Ka peugah siat bak hamba Lôn, bèk dijak peuhina nyang Kupeumulia Lôn. Meunyoe jih dipeuhina ata nyang Lôn peumulia, maka jih dipeuhina Lôn. Meunyoe dipeuhina Lôn, hana Kukeubah meusaboh. Meusidroe hana Kukeubah, mandum Kuculok lam tanoh, geupeugah lé Allah. Tulông peugah siat, bri teupeue nyang bahwa Lôn nyang berhak memberi keputusan. Lagèe nyoe neupeugah lé Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Nyan dalam kaedah geutanyoe. Teutapi dalam kaedah bahasa Nabi Isa, geutanyoe nyoe hana tapahami. Teutapi watèe tabaca geutuléh lam kitab lé gurèe-gurèe geutanyoe, ureuëng nyan ureuëng nyang ahli dalam bahasa, bisa mengerti apapun bahasa. Karena na geujak sikula bahasa. Meunyoe teukeudi kajak peugah haba droe keuh, hana ituri Lôn, ituri droe keuh, bèk kapeugah. Hana payah. Peue teuma na faedah awak nyoe ituri kah, bak jaroe droe keuh hai Isa, syeuruga tan, nuraka han. Syeuruga ata Lôn, nuraka ata Lôn. Meunyoe teukeudi kajak peugah ata nyang Lôn yue peugah, ngat ituri droe keuh hana ituri Lôn. Allah neujaweueb meunyoe dalam Al-Quran, "Sesungguhnya manusia itu la dharra wa la nafa." Makhluk nyan sama, han ék dibi faedah, han ék diilanya. Karena santeun, mandum keujadian nyan na bak Allah. Kalau seandainya kamu membicarakan ata nyan ngon ituri gata, wahai Isa, maka ketahuilah, malulah dikau deungon diri Lôn, malée gata, hai Isa, deungon Tuhan gata, yaitu Lôn. Meunyoe teukeudi kapeugah haba ituri droe keuh hana ituri Lôn, piôh droe keuh ngat Kukirém ureuëng laén, geupeugah lé Allah. Maka nibak malam nyoe, teukeudi lôn peugah haba malam nyoe, saya mengharapkan pujian, saya mengharapkan puja-puji, jempolan tangan daripada ureuëng droeneuh. Nyoe gampông nyoe, lé acara nyoe hana faedah. Lagée thot, nauzubillah, meutamah parah. Lôn malam nyoe lôn peugah ata nyoe ngat leubeh lôn turi Allah. Berarti lôn peugah bak droeneuh sama dengan lôn peugah bak droe lôn. Malam nyoe tamohon bak Allah, seumoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe, nyang tanyoe peugah malam nyoe, meutamah tanyoe taturi Allah. Óh watée taturi Allah, tatusoe-soe droe geutanyoe. Kalau kamu telah mengenal Allah, maka kamu akan kenal siapa dirimu. Dan kalau kamu telah mengenal siapa dirimu, kamu tak akan pernah mau berbuat salah di hadapan Allah. Maka oleh karenanya, hana berfaedah kadang. Memang teungku nyoe dakwah dari beurojih-beurojih, na ureuëng teurimong, na hana teurimong. Bak masa-masa Rasul mantong, na ureuëng teurimong, na ureuëng lawan. Keu ureuëng teurimong geukheun beriman, teumpat ureuëng nyan dalam syeuruga. Keu ureuëng nyang teurimong geukheun Islam, keupada ureuëng nyan geukheun deungon geupeuteumpat ureuëng nyan dalam syeuruga. Kepada yang tidak beriman dinamakan dengan kafir ataupun musyrik. Adakala setelah beriman, dia mengingkari apa yang telah dia imani, maka itu dikatakan dengan murtad, tempatnya di neraka. Maka malam nyoe, nyang pertama ilée, pakon lôn pakat santôn aneuk yatim dan meuri na lôn ancam panitia bacut. Peue teuma lôn ancam panitia, kon lôn ancam keu beungéh, lôn peuingat. Artinya lôn bri thée. Lôn meurasa hana leungkap ho nyang lôn jak, meunyoe teukeudi hana tem peuleumah aneuk yatim siat bak lôn. Keupeue neujak peuleumah aneuk yatim, Abi ai, kamoe ka na meusantôn-santôn aneuk yatim di gampông. Neubi keumuliaan keu lôn siat. Hana neujok peue laén, hana masalah. Neubri keuseumpatan keu lôn, lôn keuneuk meuhadasya ngon aneuk miet nyoe siat. Paling tidak, saya telah berjabat tangan dengan mereka walaupun sekali. Ya Allah, ya Rasulillah, wahai Nabi Muhammad, wahai kekasih Allah, dari Jeunieb, ya Rasulullah, lôn jak keunoe, lôn mumat jaroe ngon aneuk nyang neukeubah lé droe. Ya Rasulullah, neupeugah bak Allah, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn hana kutiek-tiek boh aneuk nyoe. Ya Rasulullah, ka lheueh lôn meurumpok. Ya Allah, ka lheueh lôn meuteumé, ya Allah, ngon aneuk yatim nyang na dalam sekitar nyoe, paling tidak ubé mampu lôn, ya Allah. Ubé nyang na keukuatan bak lôn, ya Allah, nyang ka neupeuizin bak lôn. Teukeudi meunyoe hana lôn peubuet, neupeumeu'ah, ya Allah. Paling tidak malam ini saya telah berjabat tangan dengan mereka. Ya Rasulullah, lôn ka lheueh lôn mumat jaroe ngon awak nyoe. Ka lheueh lôn peubuet ata droeneuh yue, neuyue geusuek ulée aneuk yatim, ka lheueh lôn geusuek, ya Rasulullah. Ya Allah, bék lé neuancam lôn nyoe sebagai pengkhianat. Malam nyoe, secara nyata di hadapan masyarakat, lôn pakat, rekan-rekan, ya Rasulullah, nyoe nyang na ikeue nyoe mandum, ya Rasulullah, nyoe umat droeneuh. Kami ini, ya Rasulullah, mencintai dirimu. Ya Rasulullah, kamoe sayang keu droeneuh. Bukti sayang kamoe, uroe nyoe hana kamoe teungoh peubuet peue laén. Kamoe jak lat payong-payong nyoe, ya Rasulullah. Kamoe jak lat macam-macam hiasan nyoe, ya Rasulullah. Ini sebagai buktinya kami ingin bergembira, ya Rasulullah, dengan kehadiranmu. Lahé droeneuh, ya Rasulullah, lahé aturan. Teumasok salah saboh aturan nyang neupeulahé lé Allah meulalui droeneuh. Droeneuh neuyue sayang aneuk yatim. Ubé nyang mampu kamoe peubuet, ya Rasulullah. Umat droeneuh, aneuk-aneuk muda nyang na disinoe, sebagaimana peusan droeneuh, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama ini akan tegak, agama ini akan siap, akan siap daripada segala ancaman dan hantaman. Kalau seandainya para pemuda, para hamba-hamba Allah, makhluk yang Engkau banggakan, ya Rasulullah, mereka bekerja untuk agama Allah. Bak malam nyoe, ya Rasulullah, aneuk muda nyoe umat droeneuh ka dikeurija. Ad-dinu fi yadil fata. Malam nyoe aneuk droeneuh, aneuk-aneuk umat droeneuh, ma aneuk-aneuk droeneuh, ayah aneuk-aneuk droeneuh, teumasok tanyoe mandum. Malam nyoe geutanyoe tapeukong agama, artinya kita keluar daripada pengkhianatan. Ya Allah, bék lé neupuruh kamoe nyoe pengkhianat dalam Islam. Ya Allah, bék lé neupeusalah kamoe. Antara laén malam nyoe kamoe meuteubiet saboh masalah. Paling tidak satu dua masalah. Neupeuistiqamah kamoe, ya Allah, dalam peukara nyang lagée meunoe. Hai adoe meutuwah, nyoe ilée nyang ka deuh bacut. Bék lé kapiôh sampai ngon beurangkajan. Kalau seandainya geutanyoe ingin bergabung, lôn sendiri dari Jeunieb bergabung dengan para pecinta yatim yang ada di Pidie. Teumasok na gurée geutanyoe bunoe dalam. Cuman nan geuhnyan hana that teupahami lé bak lôn. Kareuna ka treb hana lôn hôi nan geuhnyan, meuhana salah lôn sang Teungku Batée. Dan na gurée-gurée tanyoe inoe dalam, di dalam meulasah, artinya ureuëng woe dari dayah Mudi, nyang memang lôn turi, ka dari idéh dayah lôn turi, uroe nyoe di Pidie nyoe ada pergerakan. Ada pergerakan pembela yatim, gabong adoe meutuwah. Yue puruh droe dalam bab nyoe, kareuna ureuëng nyoe gak santôn aneuk yatim tiep Jumat. Meunyo hana salah lôn deungoe beurita hana halangan sapeue, uroe Jumat nyoe keulompok Pemuda Pecinta Yatim di Pidie, uroe Jumat nyoe meunyoe hana halangan sapeue, geupeugah akan geutreun sagoe jih. Na aneuk yatim nyang keuneuk jak saweue, gabong. Padub, kiban cara gabong, gabong lam grup mantong, asai na beurita tabeudôh tajak nyang meureumpok. Tajak ramé-ramé, ngat susah i kafe nyan bacut. Bék ipike ka lheueh keu jih, bék ipike ka aman daripada keuhancuran, hasutan, dengkian nyang na dalam babah awaknyan. Iyue tiek-tiek boh aneuk yatim nyang na bak geutanyoe. Sosial ini mereka bentur-benturkan, akhirnya tidak dapat untuk menunjukkan kekuatan Islam yang sebenarnya. Lôn tanyoe kon keu teukabu, kon keu ria. Lôn tanyong pajan jadeh neutreun uroe Jumat nyoe. Jadeh, ho treun? Lam sagoe jih lam biya. Reuncana nyang sagoe grong-grong keudeh. Lôn jok, lôn titip. Meunyoe nyang keuwajiban anggota jok seudeukah siminggu 10 ribée. Nyan péng 10 ribée nyan, óh watée uroe Jumat, rumoh aneuk yatim teuh jak. Hai barô até saboh rumoh, karena mantong dit. Udub nyang teukumpul, maka cok beulanja nyan, bloe barang-barang kapeue, jak jok keu rumoh aneuk yatim. Meunyoe nyoe tapeubuet, seuleusai masalah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Adakah geutanyoe hana taeu sawa-sawa nyang geukira dalam pengkhianat? Adakah kita tidak aman daripada ancaman Allah sebagai pengkhianat? Rasulullah sendiri teukeujot neuh, watée jameun neudeungoe neupeutreun wahyu lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, tidak akan pernah berhasil perjuangan itu. Muhammad, Islam itu tak akan sempurna. Artinya Muhammad tidak akan pernah berjalan sesuai dengan target. Lagée nyang ka tacita-cita lé gata, lagée amanah lôn han berjalan. Mesti ada, selalu saja ada hantaman, ada hal yang membawaki kepada tak sempurnanya perjuangan. Kalau seandainya masih banyak di kalangan gata Muhammad, para pendengki, para yang iri, para pengkhianat yang terbiarkan hidup mereka di dalam Islam, merekalah yang merusak Islam. Awaknyan keuh singoh gata hék berjuang, para sahabat gata ka meuribée droe syahid, hamba lôn, roh darah, bak dipeudong kalimah la ilaha illallah, bak dipeutheun kalimah Muhammadar Rasulullah, karena nyan aturan yang sebenarnya, ngon ata nyan keuh awaknyan akan jiwoe dalam syurga. Tetapi saya, banyak hamba lôn nanti tergoda dengan cara-cara mereka. Muhammad, basmi pengkhianat nyoe. Nyoe pengkhianat nyoe didik balek. Awaknyan memang ka Islam, awaknyan memang ka beriman, tetapi dia itu berkhianat dari dalam, musoh Islam rot dalam. Kafé musoh luwa, meunyoe rot dalam nyoe geukheun deungon pengkhianat. Neutanyong lé Rasulullah karena teugas that neupeugah lé Allah, "Ya Allah, kenalkan padaku siapa pengkhianat itu." Watée Rasulullah geupeugah Allah ka geupeutreun beurita nyang bahwa di antara geutanyoe na nyang beukhianat, maka Rasulullah geusampaikan pada Abu Bakar. Rasulullah neusampaikan pada Saidina Umar. Rasulullah neusampaikan pada Saidina Utsman. Rasulullah neusampaikan pada Saidina Ali. Rasulullah menyampaikan ini pada para sahabat. Sahabat cuma tertunduk, hana sanggup berbicara, mandum meutikui. Dudoe geutanyong, "Ya Rasulullah, soe teuma pengkhianat nyan?" Neujaweueb lé Jibril bak lôn, neupeugah lé Rasulullah, "Mereka yang berkhianat adalah fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng Islam kadang-kadang ijak ho nyang tanyoe pakat, tapakat muprang, imuprang, talakée hareuta ijok, teutapi Allah Taala gohlom habéh geuteurimong. Islam nyoe kon lagée muphom tanyoe. Han geukheun Islam nyang sempurna kalau kita belum melakukan apa yang bisa kita lakukan, walaupun itu perkara yang kecil, meunyoe tabiarkan ata nyan, intan nyan pincang Islam geutanyoe. Hana sanggup, hana lom sanggup tajak u haji. Memang hana peue-peue, sabab syarat jak u haji kaya. Hana sanggup tajak umrah, maka hana masalah, karena geutanyoe gohlom kaya. Tetapi untuk bi saboh reugam breueh keu aneuk yatim, untuk jok saboh reugam breueh kepada fakir miskin, kiban cara tapeugah tanyoe hana mampu. Meunyoe tanyoe tabiarkan aneuk-aneuk nyoe, nyoe aneuk manyak-manyak bunoe, mereka tidak terlindungi, hidup mereka tak terjamin, Allah Taala geubri jaminan. Geupeujamin awaknyan bak geutanyoe. Rasulullah geupeugah, "Fazalikal ladzi yad'ul yatim." Aneuk ureuëng Islam nyang yah jih ka syahid, óh watée barô ayah jih ka geuwoe bak Allah. Nyan ureuëng nyang ka syahid nyan na aneuk geuinoe i donya. Nyan aneuk geuh nyan adalah titipan Allah. Allah Taala geuyue jaga aneuk yatim nyoe bak geutanyoe. Geuyue lindungi lagée talindungi droe. Geuyue peuaman awak nyoe lagée tapeuaman aneuk droe. Meunyoe hana, Islam nyoe goyang. Meunyoe hana tapeuaman, Islam nyoe reuloh. Artinya akan timbul keretakan di dalam aturan Islam. Pakon ya Rasulullah? Dikarenakan nanti mereka rapuh, nanti mereka tak punya kekuatan, nanti mereka tak bisa mempertahankan diri. Akhirnya mereka lari daripada Islam. Mereka mengkhianati Islam dengan para musuh-musuh Islam. Awak nyoe teungoh itamong Kristen gara-gara gasien. Awak nyoe itamong Kristen teungoh gara-gara awak nyoe deuk-deuk droe. Jih itamong dalam Kristen teungoh ataupun itamong dalam agama laén, ataupun hana itamong dalam Kristen, jih nyoe akan dimeukat sabe, imeukat sabu-sabu, imeurampok, ipeungeut gob, nyang inong-inong nauzubillah nanti akan menjadi wanita murahan karena hidup mereka tak punya kehormatan. Pakon hana terhormat? Karena tak punya ilmu agama. Pakon hana terhormat? Karena awaknyan hana soe dampingi dengan bekal menjaga agama. Kenapa tak ada? Karena orang tuanya telah meninggal kembali kepada Allah. Karena yah ka hana lé, awak nyoe jeuet keu aneuk yatim. Aneuk yatim adalah aneuk yang paling mulia di sisi Rasulullah. Allah Taala juga neupeumulia, neuyue lindong. Hana talindong awak nyoe, tanyoe nyoe pengkhianat. Malam nyoe, bék lé peugét droe keu pengkhianat. Lôn yue duek ureuëng droeneuh inoe ikeue lôn. Nyoe na tugaih tanyoe ikeue nyoe, walaupun kon singoh. Nyoe Jumadil awal hampir berakhir. Jumadil akhir di depan mata. Jumadil akhir, Rajab, Syakban, 3 buleuen treuk. Ka han ék tacok mandum lagée sak nyoe, tapi ék nyang bék takhianat. Meunyoe jeuet droe keu, meunyoe tapeugét keu pengkhianat, tapi nyang ék. Mak, nyang na dalam kemukiman nyoe, nyang na dalam gampông nyoe. Nyoe malam nyoe aneuk yatim kon saboh gampông tacok, na padum-padum boh gampông. Maka saya berterima kasih untuk para pemuda. Ureuëng droen ka neurespon. Makanya adak beurangkaban hana sehat. Adak beurangkaban leumoh, adak beurangkaban hék. Lôn han lôn jeuet peugah hék, karena lam donya nyoe kon teumpat peugah hék. Donya droe keudroe hék, ureuëng duek lam donya memang hék. Soe nyang hék duek lam donya? Beurangkasoe donya nyoe hék. Tanyoe ureuëng Islam hék, kafé leubeh hék lom. Ijih hana iéh-éh bak ipeusapat keukayaan dunia. Itanyoe ureuëng Islam, tapeugah droe hék, maka nyan itu keubohongan. Tanyoe geupeugah lé Allah Taala hana geupeuhék inoe. Tanyoe geuyue jak lumpang mantong. Teumpat geutanyoe kon di sinoe mak di dalam syeuruga. Ayah geutanyoe kon Iblih, nek geutanyoe adalah Nabi Adam, nek inong geutanyoe Siti Hawa. Kedua-duanya adalah penduduk yang ada dalam syurga. Tanyoe nyoe lam tuboh teuh mandum. Nyoe mandum tanyoe nyoe na darah Nabi Adam sajan teuh. Nabi Adam geucipta lé Allah Taala dalam syurga. Maka jangan pernah kita bercita-cita untuk kembali ke neraka. Neraka nyan kon teumpat geutanyoe. Neraka nyan adalah teumpat Iblih. Iblih geucipta lé Allah Taala dari neraka dan akan dikembalikan lé Allah Taala dalam neraka. Jangan bodoh. Bék peubangai-bangai droe. Phon ilée hana bangai. Dudoe teungku barô bangai. Pakon bangai? Karena hana soe peutoe iéleumé agama. Karena hana soe jok keukuatan bak geutanyoe. Mak tanyoe dalam keadaan rapuh, lahé geutanyoe juga dalam keadaan tak bertenaga. Siapa salah? Salah orang yang menerima geutanyoe. Bék peusalah Allah, karena Allah lheueh geujok na geujok peurintah. Pakon tapeutuwoe-tuwoe droe, pakon tacuba-cuba tanyoe tameulumpoe ata nyan hana tateupeue. Peue neupeugah lé Allah? Nyoe mantong bah thot. Aneuk nyoe nyang that nyoe tadong inoe. Dan meunan ti aneuk-aneuk yatim bak teumpat laén. Allah Taala geutitip aneuk nyoe bak ayah. Tapi ayah jih ka geucuba lé Allah Taala geupuwoe bak thot. Tinggai mak. Ka geupuwoe bak Allah. Tinggai mak inoe lam donya. Aneuk yatim ngon ureuëng inong janda, mereka sama-sama rapuh, mereka sama-sama lemah. Mak jih geukheun fakir miskin karena hana lé lakoe. geukheun deungon fakir miskin. Jih geukheun deungon yatim, karena hana lé ayah, inong ataupun agam, sama. Bermasalah mandua, meunyo hana soe lindungi. Meunyo awak nyoe hana tapeureumeun, awak nyoe dikhianat deungon. Meunyo bak masa Rasulullah, Rasulullah neupeugah, meunyo awak nyoe hana tapeutimang, nyan awak nyan teungoh dimeugabong deungon musoh. Ipeuculok lé kafé nan teupeue. Nan teungoh ikheun lé kafé keupada Rasulullah, "Yah kah maté gara-gara ijak muprang. Soe tukang pakat muprang yah kah?" "I Muhammad." "Nyan lheueh maté yah kah, harta ayah kah ka abéh ipeuabéh lé awaknyan." Nyan keuh nyan Islam. Ka ngieng lheueh maté yah keuh, 'et na na peujuangan nyan. Awaknyan icok keunikmatan, imeuseunang-seunang, imanoe deungon darah yah kah. Nyoe ikheun lé kafé bak aneuk yatim. Meunyoe baroe jih meunan ikheun, uroe nyoe laén lom ikheun. Peue ka duek dalam Islam? Putra na keu ikah, ma keu sakét, adoe keu peureulée péng, adoe keu deuk i rumoh. Nyoe pat barang kapeubloe, ngat jeuet kapeugöt rumoh. Nyan keuh jeuet ureuëng teujeubak ileumé agama geutan. Makanya Allah Taala geupeugah dalam Islam, neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah wa khafu 'alaihim wal yaqulu qaulan sadida." Nyan dubnan teugas geupeugah lé Allah Taala, pakon tapura-pura hana muphom. Tanyoe tapeugah droe teuh ureuëng meuiman. Rukun iman salah saboh peucaya keupada Al-Quran. Padum boh ayat Al-Quran nyang ka neumuphom, na umu ka 40 thon sapo karab maté tawoe bak Allah. Seukian lama geutanyoe tapeugöt acara nyoe. Hampir saban tahun acara lagée nyoe tanyoe lakukan. Tetapi berapa ayat sudah yang sudah kita pahami? Peue geutanyoe hana takalon? Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah wa la 'ala rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Nyan hana muphom cit. Ci jak ék beuet mandum. Peue malam beuet jak beuet. Inong jak beuet, agam jak beuet. Meunyo hana, lagée nyang ka tangieng keujadian. Lagée nyang ka neukalon keujadian. Inilah yang diistilahkan dengan pengkhianat. Mereka menyakiti agama Allah karena tak paham. Kenapa tak paham? Ayahnya meninggal padahal dia belum punya ilmu agama. Awai meuninggai yah, sehingga jih hana soe jak jok beuet, hana soe peurunoe agama, hana soe peurunoe itikeuet, hana soe peurunoe tauhid, hana soe peurunoe fiqah, hana soe peurunoe ileumé akhlak. Akhirnya mereka menjadi penjahat. Ibeudôh aneuk yatim diupat gob singoh até rayeuk. Ibeudôh aneuk yatim icok ata gob singoh até rayeuk. Karena ayah ka meuninggai. Pakon icok? Karena hana habéh ijukue kiban aturan nyang na dalam Islam. Soe salah? Salah pengkhianat. Soe pengkhianat? Geutanyoe uroe nyoe nyang ka balek-balek, nyoe geuanggap pengkhianat meunyoe awak nyoe hana teulindungi. Maka, lôn bunoe lôn peuleumah bak ureuëng droe na pergerakan BMU. BMU nyoe mak saboh wadah untuk melindungi kehidupan yatim piatu, kehidupan fakir miskin, ubé mampu nyang na inoe ilée bék tatarget jiôh di Aceh. Padum boh rumoh ka tapeugöt, barô 40 boh nyang ka lheueh. Na padum-padum boh nyang teungoh tapeugöt. Dan lôn malam nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh. Bunoe silapeh ka lheueh takeurija. Cuman nyoe bék dit that pahala panitia. Bék dit that pahala aneuk droeneuh. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, bék dit that pahala droeneuh nyang ka trok neujak keunoe mandum teuh. Maka saya kembali lôn ingatkan untuk diri lôn, usikum, aku berwasiat bak ureuëng droeneuh banmandum. Karena lôn malam nyoe adalah khatib, neuyue peugah haba malam nyoe bak lôn. Maka yang namanya khatib, sebagaimana perintah Allah bak Nabi Isa nyang tapeugah bunoe. Neupeusan lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Hai Musa, bék kameungon ngon hamba lôn. Meunyoe lheueh kameungon ngon jih, jiôh kah ngon lôn." Nyan bék kameuturi tadi. Göt ka udeb sidroe keuh, daripada lheueh kameuturi ngon jih, katuri jih tuwoe keu lôn. Dudoe geukheun lé Nabi Musa. Lheueh geudeungoe beurita nyan bak Allah, geukheun lé Nabi Musa, "Mulai uroe nyoe, mandum jeuet keu ngon lôn, dan mandum jeuet keu musoh lôn, tergantung bagaimana tingkah pola kalian. Siapa pun akan menjadi saudara lôn, walaupun kon syedara ma ku, walaupun kon darah yah ku, tapi nyan syedara lôn," geupeugah lé Nabi Musa. "Meunyoe ngon kumeuduek-duek ngon awak kah, meutamah toe lôn deungon Allah. Teutapi meunyoe lôn kuduek ngon awak kah, jiôh lôn deungon Allah, Allah hana geu-eu lôn, bék kameuturi kah ngon lôn, kareuna lôn hana reuncana kumeuturi ngon kah, kareuna kah musoh Allah, musoh Allah adalah musoh lôn." Nyoe nyang muda-muda beumeuri ngon tanyoe lheueh acara nyoe. Nyoe kameuduek-duek, bék rugoe, bék kapeuklik lé Nabi Muhammad. Ka seb taklik, syedara meutuwah. Rasulullah begitu sayang kepada umat. Lôn até lôn deungoe geumeulagu imum, Teungku Imum John. Geumeulagu Teungku Sarjani. Leumah lôn. Putra nyang leumah lôn geuceuritakan keuhidupan Rasulullah, nasab Rasulullah. Maka meunyuet-nyuet até ulôn. Nyang peurtama até lôn deungoe, walaupun geupeusingkat dalam nazam, Rasulullah 4 bulan dalam kandungan, Rasulullah meuninggai ayah. Lahé Nabi hana geuturi ayah. Dub na peudeh. Aneuk yatim paleng weueh dalam donya nyoe, aneuk yatim nyang hana teu'oh wajah ayah. Ayah na, tetapi hana pernah tergambarkan bagaimana bentuk ayahnya. Weueh that. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe mangat na foto peulami. Meunyoe na aneuk yatim nyang meuninggai yah dalam kandungan ataupun meuninggai teungoh manyak, teungoh manyak jih meuninggai yah. Watée ka rayeuk itanyong, "Ma, ho ma ayah lôn?" Neujaweueb, hai tanyoe ureuëng Aceh kana jawaban droe teuh. "Neuk, ayah droe keuneuk ka geujak beuet." Pat geujak beuet neuk, jiôh that-that. Pajan geuwoe neuk, até ka rayeuk kah teungoh geuwoe. Nyang teuh ayah lôn na, nyang teuh ayah lôn ma, nyan nyang bak foto nyan, nyoe foto ma, nyoe foto ayah. Icok foto nyan lé aneuk yatim ipeuduek ateueh dada. Na rasa hai droeneuh tanyong. Ilôn mak kurumpok rasa. Walaupun meuninggai ayah ku ka rayeuk, tapi kurumpok rasa tanyong. Watée ka trok-trok mak meugang, adék-adék lôn teutahe-tahe, nyan lôn rasa. Lôn cok foto yah lôn, lôn kalon. Ya Allah, nak mandai kata na ayah lôn, walaupun hana eungkot sie di rumoh, ya Allah, teutapi lôn na ayah. Uroe nyoe, ya Allah, serba salah. Ayah lôn hana sajan, beulanja sajan lôn juga hana. Mak lôn ureuëng gasien. Maka peunderitaan nyoe meutamah-tamah. Lôn cok foto yah lôn, lôn peuduek ateueh dada. Saya cuma bisa menangis, menangis, dan menangis. Nyang beungéh that Allah, rhot ie mata aneuk yatim. Nyang beungéh that Rasulullah, rhot ie mata aneuk yatim. Maka aneuk yatim nyan jih hana peureulée teupeue hana, nan mantong aneuk miet. Putra nyang ieu jih ilakée, ilakée bak mak. Nyang keujeuet bék neubloe barang kapeue keu aneuk droeneuh nyang ieu lé aneuk yatim, meunyoe kriet bék neupeuleumah. Kriet ka seb ngon brok nyan. Kriet nyan peunyakét, ka seb ngon brok nyan. Bék neutamah peuklik aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim ka iklik iwoe rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, ilôn meunyoe hana neubloe lagée po pulan jih, lôn hana kuwak beuet lé, lôn hana kujak sikula lé." Mak aneuk yatim bék ilée keuneuk bloe ata nyan, meubreueh hana i rumoh. Maka alhamdulillah, untuk para pemuda malam nyoe nyang ka tajok breueh saboh sak, maka bergabunglah dengan orang-orang yang sedang berjalan. Tanyoe nyoe teungoh tawoe dalam syeuruga, nyoe teungoh taceumeucah, ho. Jalan dalam, jalan woe mantong. Walaupun uroe nyoe seupôt, jalan woe dalam syeuruga hana geupinah lom lé Allah. Seulama mata uroe gohlom iteubiet rot barat, seulama mata uroe mantong iteubiet rot timu, masih ada kesempatan, masih ada jalan. Jalanilah, berjalanlah dengan sekuat tenaga. Bék dong-dong, bék meulalée-lalée sinoe. Kon inoe gampông tanyoe. Gampông tanyoe idéh dalam syeuruga. Geutanyoe teungoh tawoe dalam syeuruga. Nyang toh jalan, teumasok jalan nyang na dalam syeuruga, jalan jak u syeuruga. Santôn aneuk yatim, nyan bahan geuh. Bahan trok dalam syeuruga. Meunyoe tanyoe peugöt jalan, peureulèe tanoh tambak, peureulèe anoe, peureulèe batèe, peureulèe seumén, peureulèe ie, peureulèe mete, peureulèe punani, leskam, ngon tapeugöt, peureulèe mete, peureulèe cetak, dumpeue peureulèe. Pakon? Peugöt jalan hase ngon taniet. Kon ban tatumpok-tumpok anoe nyan bin salabin jeuet keu jalan. Meuiteuhak beurasa almarhum Hanjeuet. Polom geutanyoe. Maka santun yatim nyoe, nyoe jalan. Tateumamba, tapeugöt iman teuh, tapeugöt Islam, bèk lé jeuet keu pengkhianat. Jalan menuju dalam surga masih ada. Buktinya tanyoe mantong ureueng Islam. Kita masih Islam, kita masih beriman, berarti kita masih punya jalan untuk kembali ke surga. Cuman payah that bak tajak lagèe nyoe. Pakon payah bak tajak? Ngon dit. Tajak maséng-maséng. Jak meuklèh-meuklèh. Maséng-maséng jak droe tok. Maséng-maséng mè peurumoh droe tok. Maséng-maséng mè aneuk droe tok. Tapi meunyoe tajak ramé-ramé, Teungku, tajak seucara ramé-ramé, meukelompok-kelompok tajak, adak hék bak tajak. Meunyoe ramé-ramé tanyoe na hiburan bak jalan. Meunan lah kira-kira. Meunyoe sidroe teuh hai tajak, apalagi jalan jiôh dan payah untuk tajak. Tapi meunyoe ramé-ramé tajak na peundapat, na saran ngon-ngon, watèe meurumpok bak kayèe ubit-ubit, tajak tanyoe nyang rayeuk-rayeuk dikeue, tagilhô bak kayèe nyan, cuntoh, na bak seurapoh, nyang taboh-boh bak luka watèe teutak. Meunyoe jameun ubat nyan taboh, ka manyang bak seurapoh ka na énoe. Meunyoe aneuk geutanyoe reutak siadik nyang jak-jak nyan, han jeuet ijak lam bak seurapoh. Tanyoe nyang jeuet keu yah jih, tanyoe nyang jeuet keu ma jih, tanyoe nyang jeuet keu aduen jih, tajak tanyoe ikeue, walaupun hana parang bak jaroe, ngon tabloh tagilhô-gilhô. Gadôh patah bak seurapoh, aneuk tanyoe nyang mantong cut-cut, ituho jak, ituoh jak, pakon? Kareuna hana lé keunaleueng bak jalan. Meunoe lah kira-kira, meunyoe tajak ramé-ramé. Tapi meunyoe tajak sidroe alangkah sungkai. Mantong na iman, mantong na Islam, maka itu adalah jalan. Seupôt bak tajak kareuna hana soe peupeungeuh. Kita benci terhadap semak belukar. Tetapi hanya sedikit, ada orang yang mau membawa parang dan lain sebagainya untuk memotong itu semak belukar. Tanyoe beu-o teujalan ka meuboh peulincot, tapi han tatem ceumeucah. Gadoh tapeudaleh gob cah, gadoh tapreh-preh gob cah. Akhirnya bak peulincot nyan dimaneuk, dimaneuk dan le laju-laju. Watèe mantong na aneuk kayèe ateueh jalan, watèe mantong meunaleueng sigohlom jeuet keu uteuen. Pina, peugleh, nyoe uroe nyoe jalan nyang geukeubah lé mak tanyoe, jalan ka meu-uteuen. Tanyoe uroe nyoe han tatuho woe. Nyoe tanyoe uroe nyoe ka sisat. Donya nyoe ka lagak that. Donya nyoe uteuen. Ad-dunya zulmun wa nuruhu ilma. Donya nyoe adalah kegelapan. Cahayanya adalah ilmu agama, ilmu nyang na bak para ulama. Maka putôh droe ngon gurèe. Teungku, neubi parang keu lôn saboh. Teungku, neupeupinjam siat babat nyan keu lôn. Teungku, neupeupinjam siat paci nyan keu lôn. Keupeue? Lôn keuneuk jak ceumeucah. Lôn keuneuk woe keudéh u gampông. Jak lakèe, Teungku, insya Allah trok. Bèk gadoh tanonton uteuen nyoe. Meunyoe ka meu-uteuen, iduek uleue. Meunyoe ka meu-uteuen, iduek bui. Meunyoe ka meu-uteuen, iduek binatang. Nyang binatang nyan peureulèe eumpeuen, nyoe keuh geutanyoe, Teungku, nyang akan jipajoh. Maka lé geutanyoe bèk lé tameudawa, nyoe uroe nyoe taceumeucah aju bacut-bacut, ngat trok tawoe dalam syeuruga. Nabi Adam geupreh geutanyoe idéh, nèk tanyoe geupreh tanyoe idéh, Budiadari ipreh tanyoe, Malik Ridwan geupreh geutanyoe, sipre lagak, hana bandeng inoe dalam donya ka lheueh geuleueng geupeursiapkan untuk trok geutanyoe. Maka bagaimana cara pulang? Cara woe, Teungku, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Insya Allah, meunyoe tanyoe tatem akui keusalahan, meunyoe geutanyoe tatem lakèe tobat bak Allah, dan seulanjutnya talakèe bak Allah beugeubri tanyoe rahmat nyang beutôi. Teuh rahmat nyang beutôi, rahmat nyang jeuet keu rahmat. Nyang teuh rahmat jeuet keu rahmat, geupeurôh tanyoe lé Allah lam kawan ureueng majlis taklim lagèe malam nyoe. Nyoe geupeurahmat tanyoe lé Allah. Ngon beureukat tasantun awak nyoe, walaupun di tanyoe bunoe idrop kucijak lé siat. Kudeungoe lé meunyoe peue geupeugah, meunyoe galak bak kudeungoe, kudeungoe. Meunyoe hana mangat bak geupeugah, teungoh 12 kuwoe aju. Nyoe na reuncana bunoe teungoh 12 poh 11 geuwoe, tapi hana jadeh neuwoe lé cupo. Pakon hana jadeh neuwoe? Karab mupeue ata tapeugah. Nyan pahala santun yatim nyoe keuh. Jareueng ku aneuk muda jak duek-duek, jak deungoe bupah that. Sabab kon piasan. Kon piasan nyang digalak lé jiwa. Ka jareueng uroe nyoe ureuëng seutia deungon ata nyang geupeugah-peugah lé gurée-gurée, baik di mana-mana, tanyoe han cocok. Padahai tanyoe ureuëng Islam, tapi óh watée na ureuëng peugah peuraturan Islam sakét até teuh. Beungéh teuh. Tanyoe aneuëk ureuëng Islam. Meucewek nyan hareuem, tapi watée na ureuëng tham tanyoe meucewek, beungéh teuh. Takheun, bék neuuroh lôn droeneuh, neuuroh keuluwarga droeneuh. Lôn peubuet desya peusibok droeneuh. Lôn tamong nuraka ka hana tamong droeneuh. Padahai Allah Taala geutham han geubri tamong lam nuraka. Na ureuëng uroe nyoe tatham bék neutamong dalam nuraka, beungéh geuteungku keu geutanyoe. Pakon beungéh? Kareuna ka iueng lé taeun, ka icoh lé uleue, ka meujén geuh lam uteuen nyan. Ka idaya geujiôh that, seupôt that kan akhirat nyan bak geuh nyan. Akhirnya, tanyoe hana seulamat. Pakon seupôt tawoe bak thon? Kareuna geutanyoe hana keukuatan. Pakon hana keukuatan? Hana taingat peurintah Allah. Kiban peurintah Allah? "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Beuyo keu, hai ureuëng beriman, meunyo ka patéh na lôn, beutôi lôn sibagai Tuhan, Muhammad sebagai Rasul, Al-Quran sebagai pedoman, malaikat sebagai saksi dalam kehidupan, akhirat adalah hari pembalasan, qada dan takdir adalah keputusan yang mesti terjalankan kepada Allah. Lôn peugah bak kah, nyang bak geutanyoe roh bak lôn. Nyoe bék neupike treuk tanyoe hana roh lôn. Lôn nyang peugah berarti lôn phon. Meunyoe lé lôn peugah bak droen hana roh lôn, nyan lôn leubeh bermasalah. Salah ureuëng droen malam nyoe buet lôn. Nyang keujeuet neumeudoa, bék salah taju-aju. Meunyoe salah lôn, salah droen. Meunyoe teukeudi geupeubeutôi lôn deungon doa-doa tanyoe mandum bak lôn peugah, maka tameudoa bak Allah Taala beu-ék tapeubuet mandum. Lôn beu-ék, droen beu-ék, bék ék droen tôh. Lôn han ék. Singoh ureuëng droen tamong syeuruga, padahai peuleumah jalan nyan lôn meuteue. Lagée malam nyoe, walaupun tameutuka-tuka pikeran, peue neukheun di Allah? Hai, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Meunyoe beutôi beriman, takutlah kepada anakmu, keu aneuëk beupeuyö droe lé Allah. Ittaqu. Beuyo keuh hai ma, nyang ka jeuet-jeuet keu ma beuyo. Keu soe tapeuyö droe? Keu Allah. Pakon geuyue peuyö droe keu Allah? Nyan keuh nyan cara untuk tapeuseulamat iman. "Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Yo keu Allah, beubak mandum peukara nyang ka jeuet keu atoran Allah. Bak ata geuyue, peubuet. Bak ata geutham, keubah. Keupeue ata nyan geupeubeurlaku nyan lé Allah? Kon keu Allah, keu geutanyoe. Ngat seulamat iman, bék leukang iman. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe talheueh seumayang, tanyoe Islam, seumbahyang hana sajan, Islam sagai sajan teuh, seudangkan seumayang han meuleukab deungon até geutanyoe. Watée seumayang trok, tanyoe tabeudôh tajak u laén. Hana urusan seumayang deungon geutanyoe. Hana urusan peuraturan Allah Taala deungon geutanyoe. Allah geuyue jak beuet. Seudangkan ngon beuet nyoe Nabi geupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Hana cara kapeupaih droe keuh, hana cara kapeukong iman, hana beutôi kapeukong Islam meunyoe hana ileumé agama. Nabi geutham, "Wa bil jahli mamatul Islam." Bék kapeubangai-bangai droe keuh. Artinya beuet até miak beuet, aneuëk kajak jok beuet, bék kapeubangai-bangai droe keuh, takot bangai ban saboh rumoh. Meunyoe bangai ban saboh rumoh, ban saboh rumoh keu singoh jawai. Artinya awam deungon agama, geutanyoe lah ureuëng peuhanco agama Allah. Siapa yang menghancurkan agama geutanyoe? Agama Allah nyang na bak geutanyoe, droe teuh tukang peuhanco. Kiban cara tapeuhanco? Ngon hana tajak beuet ilée phon. Watée ka hana tajak beuet, nan teupeu peunyakét paleng rayeuk ibeudôh. Tanyoe beu tajak beuet. Watée na majlis taklim hana tem jak, nyan peunyakét paleng rayeuk ateueh geutanyoe geubri lé Allah. Hubbud dunya. Neupeugah lé Rasulullah, "Kamu pasti akan terjebak dengan dunia." Sabab geutanyoe tinggai lam donya. Sabab tanyoe inoe taduek, peue nyang deuh droe galak teuh. Nabi padahai geupeugah, "Bék kapeubangai-bangai droe keuh, ireumpok lé peunyakét taeun." Toh peunyakét taeun, bangai lam até. Peunyakét lahé nyoe lam donya. Toh peunyakét lahé, hubbud dunya, cinta dunia, ra'sul kabisah. Kenapa bisa demikian? Karena Nabi juga na neupeugah, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Karena bodoh, makanya jahat. Karena cinta dunia, akhirnya jeuet keu peunjahat. Bak galak keu péng le, keuneulheueh buet treun lam buet hareuem. Bak galak keu kaya bagah-bagah, keuneulheueh buet ureuëng geutem meujudi, geujak bloe buntut, dan lain sebagainya. Perlu cepat kaya, nyan karena ka hawa keu donya. Hawa keu rumoh raya, hana péng droe nyang haleue, Tatreun dalam péng Iblih, tajak cok péng riba, tapeulheueh rumoh raya. Óh lheueh nyan lé geutanyoe hana péng nyang haleue untuk taneuk peumulia keuluwarga, tabeudôh geutanyoe tamita nyang hareuem, tajak bi keu ma, tajak bi keu aneuk, tajak bi keu peurumoh. Kiban cara geutanyoe tacok keusimpulan? Peue hana teuingat nyang Nabi peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Meunyoe geutanyoe tabi harta hareuem keu aneuk, dudoe harta nyan ipajoh lé peurumoh, ata nyan geupajoh lé ma teuh. Baroe jih ma tanyoe hana geubi ata hareuem keu geutanyoe. Geujak tupah, geujak u blang, adak desya geuh, desya-desya kadang teulat seumayang, tapi hana geujak cok ata gob geujok keu darah aneuk, geutem teundeuk asai aneuk beutroe ngon ata haleue. Watée ka rayeuk aneuk, ata hareuem ibi keu ma. Darah ma tanyoe suci, darah aneuk geutanyoe suci, darah peurumoh tanyoe suci. Akhirnya geutanyoe takhianat agama Allah, tajak bi ata hareuem keupada ureuëng nyang geuyue jaga lé Allah. Akhirnya Nabi neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Peue makna jih? Ateueh nama darah nyang jeuet daripada ata hareuem, nuraka leubeh paih keu kah, nyang bék kajak peugah droe ka soe syeuruga. Lagée nyoe teungku atoran. Maka, woe bak thot, beuyo keu aneuk, "Lau taraku dzurriyyatan dha'ifah." Teukeudi maté tanyoe tawoe bak Allah, aneuk geutanyoe nyang mantong cut-cut takubah dalam dunia, awaknyan hana jitu'oh agama, ileumé tauhid tan, keuneuk buet jipeusyarikat Tuhan. Ileumé akhlak hana, ileumé tasawuf hana. Artinya dipeuna-peuna masalah dalam kehidupan. Karena até jih hana gét, dengki keu gob, iri keu gob, upat gob lain sebagainya. Nyan karena hana ileumé. Allah Taala geupike-pike bak geutanyoe, geuyue ngieng ateueh aneuk maséng-maséng. Nyoe tanyoe nyang na aneuk ci eu siat. Aneuk droen nyang na i rumoh droen. Teukeudi maté droen malam nyoe, aneuk nyoe singoh kiban buet jih. Item seumayang. Meunyoe han item seumayang, bék ilée maté nyoe. Neupeuseumayang aneuk ilée beubeutôi. Neutangieng aneuk, ateueh aneuk droen. Teukeudi meunyoe aneuk maté droen, maté ma, maté yah, maté geutanyoe. Aneuk geutanyoe ék pajoh ata hareuem. Aneuk geutanyoe ék dipeulikot Allah. Aneuk geutanyoe ék dilawan Allah. Kiban dilawan Allah, itreun dalam hareuem nyang sama deungon han ipatéh Allah. Meunyoe aneuk tanyoe dipatéh Allah, beurangkaban gasien ipatéh peurintah Allah nyang bék kameu'en ngon ata hareuem. Lôn kupeugasien kah, nyan pangkai kah ka tamong dalam syeuruga. Lagée neupeugah lé ayah bunoe bak reukaman BMU, kaya dan miskin kedua-duanya cobaan Allah. BMU kon tugaih peugét-peugét rumoh mak. Teuma nyoe ilée nyang payah tatangani. Sabab ramé ureuëng uroe nyoe beurmasalah. Ureuëng gasien nyang hana talindungi, geutamong lam agama gob, geuteurimong ata gob, teungoh mutang jasa ngon gob. Beudôh tanyoe beungéh teulok. Ka tapeubungéh droe keu kafé, kareuna kafé ka ipeumurtad cara geutanyoe. Kita benci terhadap kegelapan, tapi sayang kita tidak mau membawa pelita. Keu seupôt hana galak teuh, tapi panyöt hana tateuntèe. Nyoe salah. Kafé salah, kita juga salah. Salah kita karena bodoh, pakon han tajak beuet ngon taturi agama. Indatu tanyoe beureujeih carông geuh. Meunyoe kafé peugah haba teuka sapeue geulakée bloe nanggroe, geupeugét keu lamiet ih. Tanyoe uroe nyoe ureuëng Islam dipeugét keu lamiet kafé, ipeukeureuja bak kafé. Kenapa? Karena kita bodoh. Maka keluarlah daripada kebodohan. Jak beuet uroe nyoe. Cok aneuk mé u dayah. Meunyoe ka hana tamé u dayah baki ya biya jeuet. Jeuet. Tapi sigohlom neumé ho laén, tanamkan ilmu agama pada mereka. Gata nyang muda-muda nyang hawa jeuet keu toke, silahkan adoe. Lôn hana lôn thab, dan hana lôn peusalah. Karena meunyoe hana ureuëng kaya juga agama nyoe han berjalan. Lagée contoh malam nyoe, tanyoe tasantun aneuk yatim. Meunyoe hana ureuëng nyang na péng inoe i gampông, meunyoe hana syedara geutanyoe nyang ka na péng, bak soe talakée tulông, karena tanyoe i gampông hana péng. Andai kata na, kadang hana sép saho, tapi karena na ureuëng kaya nyang murah hati. Pakon murah hati? Karena na ileumé agama sajan geuh. Geumita péng kon untuk geukubah lam donya, adak takubah that lam donya nyoe tasöm, donya nyoe kiamat, tanyoe nyoe maté. Tapi geuyue kubah bak Allah. Meunyoe takubah bak Allah, ka teuntée ata nyan seulamat hingga trok bak aneuk cucoe reumpok rasa. Toh contoh, nek geutanyoe geubloe tanoh di Parit Meukah. Nek geutanyoe geubloe tanoh di Meukah, geuwakaf tanoh nyan keu agama. Uroe nyoe tanyoe tajak u haji, mantong na jatah cok péng 5 juta, paleng kureueng daripada hasil sewa tanoh wakaf ureuëng Aceh nyang na di Meukah, nyang nan Baitul Asyi. Ka meureutoh thon mantong ireumpok pajoh lé aneuk cucoe geuh. Artinya geutanyoe, pakon? Karena geukubah bak Allah, ka geuwakaf. Peureulèe ureueng kaya, tetapi tanamkan ilmu agama. Sigohlom kaya meukat ka beuet ilèe. Bèk roh peubloe nyang kon-kon, bèk roh cara nyang salah. Akhirnya kita berdosa. Dan selanjutnya, meunyoe aneuk nyoe hana ileumèe agama, geupeugah lé Allah bèk ilèe maté keuh. Pakon bèk ilèe maté? Karena agama lôn berbahaya bak aneuk kah singoh. Nyoe lagèe geutanyoe mak hana geubi ileumèe agama lé yah teuh. Lagèe geutanyoe bang hana geuintat u dayah lé mak, teukadang na geuintat ka taplueng. Ima tanyoe pih hana geutanyoe peutheun, karena ileumèe agama hana, han geutanyoe didik geutanyoe. Akhirnya geutanyoe uroe nyoe seumahyang meujan na meujan tan. Ma tanyoe geucacah lé malaikat. Neuingat, mak droeneuh geupoh lé malaikat. Pakon? Karena salah aneuk hana geudidik ileumèe agama. Maka aneuk nyoe jih hana lé yah, hana soe didik. Nyoe geutanyoe uroe nyoe didik. Maka teumasok dalam program BMU. Cuma nyoe gohlom tapeuluwah mantong ateueh nama seubatas gohlom tapeugah rata ureueng. Pakon? Karena bèk teukeujot-teukeujot ureueng. Aneuk yatim di mana-mana uroe nyoe nyang tem jak beuet, teukeudi meunyoe keuneuk jak, item jak bak lôn, maka aneuk nyan lôn cok. Lôn cok lôn puwoe u Jeunieb, lôn puwoe u dayah Ruhul Mudi, meunyoe aneuk yatim rantô, berarti sama-sama tameuudép. Dimeuudép awaknyan ngon udép lôn, putra lôn pajoh ilôn, ipajoh lé jih. Masalah jajan ala kadar, lôn ci jak mita barangkapat, lôn pakat ngon soe nyang tem, cuman peugöt-peugöt pengumuman hana. Pakon? Karena nyoe mantong tajak bacut-bacut. Nyang ka tapakat ureueng ramé-ramé, uroe nyoe ramé aneuk yatim nyang éh lam rumoh tireh, uroe nyoe ramé ureueng gasien nyang mantong éh ateueh tanoh. Kita ini umat Nabi Muhammad. Rasulullah ka lheueh berjuang dengan sekuat tenaga. Rasulullah telah menyadarkan para umat-umatnya, para sahabat-sahabat awai, sahabat Rasulullah, jangan cinta kepada harta, jangan cinta kepada dunia. Bèk lé geutanyoe bulo deungon donya, karena siapa pun geutanyoe akan tawoe bak Allah geupeugah, donya nyoe akan tinggal inoe i dunia. Maka akhirnya sahabat-sahabat nyoe sadar. Peue sadar? Dunia tak perlu, akhirat nyang peureulèe. Donya peureulèe, tetapi nyang talakèe teungku akhirat. Nyang tapeureulèe lé geutanyoe akhirat, tameulakèe inoe i donya. Kheun Saidina Ali, "Ad-dunya darul fana wal akhiratu darul qirar." Dunia ini fana, donya nyoe gadôh, akhirat nyang tinggai. Peue atra nyang tamé u akhirat, gèt ngon brôk, nyan singoh tacok bak thon. Geupeugah lé Saidina Ali lom, "Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul hisab." I donya teumpat tausaha, uroe kiamat singoh tapeuteupat teunira. Neuci duek-duek neutimang-timang, lagèe keu Nabi peugah, "Hasib qabla an tuhasib." Kita peuriksa droe keudroe, padum le desya teuka, padum na pahala. Meunyoe maté tanyoe malam nyoe, ék seulamat iman peue han? Seulamat ngon han seulamat, teugantung geutanyoe bak tamakrifat huköm Allah, bak tapeujak syariat Allah, bak tatangani masalah nyang geuyue lé Allah. Peungkhianat peurtama, ureueng hana tueng aneuk yatim. Peungkhianat keudua, ureueng hana sayang keupada fakir miskin. Tanyoe rumoh droe teutok tapeugöt. Ureueng gasien tireh rumoh, bah beutireh keudeh inan. Sabab tapeugah tanyoe tamita péng keu pribadi. Meunyoe lagèe nyoe cara tameuudép teungku, kon itamong gob dalam Islam. Ureueng Islam nyoe akan geuteubiet u luwa. Tinggai geutanyoe singoh lhèe teuh, ibeudôh awaknyan balek, ipoh geutanyoe. Ka lheueh na dalam seujarah. Peue seujarah? Dalam Al-Quran Allah Taala geujaweueb, "Oma ka tuwoe, aku hana kuwoe céléng malam nyoe. Hana kuwoe. Di gampông dan dengar. Ha, aku keuchik, na ci musyawarah kan. Ha, nyoe ka tuwoe lôn peugah. Padahai malam nyoe keunoe woe céléng. Na neumé péng meunan mak? Na péng saja na meunan. Ék na meulua juta. Ramé-ramé teuh na. Ubé-bé na boh ci panitia cit cok that. Nyang rhim teutamah keuchik. Ha, sabab lawét nyoe lôn jak cok bak masyarakat dan lôn jak lakèe bak peumimpin. Peumimpin paleng reundah. Teuh peumimpin paleng reundah nyang ikira rakyat lé awak nyang leubeh manyang. Nyoe uroe nyoe lôn mupakat deungon keuchik gampông, lôn mupakat deungon masyarakat nyang santeut bahu ngon geutanyoe, ngon tuha peuet tuha lapan. Maka keu panitia, nyoe jeuem keu poh 12 tulông jak siat, ubé-bé na ci lakèe, hai adak bunoe kon duek noe si ureueng. Ka hana ureueng woe lom kah? Hidup noe teuh nyang woe-woe nyan aneuk miet bunoe kon. Ha, pane péng nyoe. Ha, tinggai geutanyoe nyoe peuti awak syik-syik, péng pih rayeuk-rayeuk sang hi. Ha, panitia, juk adoe meutuwah bacut-bacut sapo. Bék tabloe rukok singoh saboh bungkôh. Ha, meunyoe bungkôh saboh bungkôh 30 ribée, malam nyoe tameuseudeukah keu BMU meulalui BMU, kon keu BMU. Lôn nyoe mak keutua BMU. Nyang ka jeuet beuhe lôn lakée. BMU Aceh, nyang peudong BMU nyoe neuturi lé droe kiban neuturi, nyang peugah haba bunoe bak video nyan. Ayah Sop Jinie. Geucok BMU geujok bak lôn, pakon geujok bak lôn? Kareuna lôn ureuëng le meupét-pét. Kudong ateueh peudiung nyan, ban kudong ateueh peudiung tamong kukheun keu ureuëng barang kapu. Cukôp sakét até ku watée kuingat aneuk yatim deuk-deuk troe, meukumpét-pét ateueh peudiung kareuna stress ku. Hai kupike, keuneuk pike sidroe ku hai. Óh lheueh nyan teulông nyan ureuëng gasien ka rumoh ka geutumpang, bintéh ka geutumpang. Nyan cukôp sakét até ku, kukheun keu barang-barang kasoe. Dudoe geusimak, geusimak, geusimak haba lôn. Akhirnya terjawab dengan pikiran ayah, lahirlah rumus BMU, geujok bak lôn. Nyoe pat, bék lé ka pép-pép kajak peugah nyoe ka peugah jih, hai kudeungoe lôn tutoe kah. Dan han lheueh, han lheueh rumoh aneuk yatim ngon ka pép-pép kah. Han lheueh rumoh ureuëng gasien ngon gara-gara kajak dong ateueh peudiung, kajak grup-grup, kajak kheun keu ureuëng. Kiban seucara ayah ngon lheueh, nyoe pat tata cara, nyoe pat rumoh, ci pakat ngon puwoe lam rumoh nyoe, dari sinoe tamusyawarah, ngat tajak bacut-bacut sapo tameutanggong-tanggong jaweueb. Akhirnya, dalam 2 thon nyoe, nyoe ka 2 thon, lôn peutimang bacut-bacut, geujok bak lôn kareuna lôn ureuëng jak-jak mak. Malam nyoe lôn jak keunoe bak droeneuh. Inoe pih na ngon meudua lhée droe, ngon awai. Maka lôn peugah, neuteurimong siat tanyoe. Bék lé tapeugah nyoe tapeugah jih. Bék tapeusalah peumeurintah. Kareuna peumeurintah nyoe meunyoe sidroe geupike pih hai, padub teuma péng nyang na bak peumeurintah. Meunyoe geujak peugét mandum rumoh ureuëng gasien pih han lheueh dan han jeuet jak pakék keunan mandum. Akhirnya, lôn teurimong doa, lôn jak lakée doa bak gurée-gurée nyang tuha-tuha. Lôn jak bak abu-abu, abu neumeudoa, nyoe lôn ka lôn ci peubuet, aneuk yatim beuteulindungi, nyang yatim nyang tem jak beuet akan lôn puwoe u dayah neumeudoa, beumampu lôn, lôn tanggong jaweueb. Ureuëng gasien-gasien lôn pakat musyawarah ngon ureuëng Aceh untuk bantu syedara umat Nabi Muhammad, karena Nabi geupakat sahabat untuk bantu antar sesama. Maka malam nyoe lôn pakat droeneuh. Lôn kalon meunyoe ramé-ramé lheueh, ka 40 boh lheueh. Nyoe na nyang teungoh tapeugét, nyoe kali nyoe i Pidie nyang lheueh. Uroe nyan Aceh Timu. Nyoe di Pidie nyang teungoh tapeugét di Pantai Garut. Di gampông Pantai Garut ho Indrajaya. Indrajaya. Na rumoh inan saboh, rumoh Teungku Wan. Pak Ridwan Husein nan geuh. Tapi lôn hana trok lôn jak lam ureuëng nyoe treun. Óh lheueh nyan teungoh tapeugét nyoe karab lheueh. Di Ilot Mila, rumoh aneuk yatim. Meunyoe nyang di Pantai Garut, fakir miskin. Tapi beuneuteupeu rumoh BMU nyoe kan bagi-bagi rumoh. Bèk treuk lôn kupeugah meunoe kana WA lôn. Abiya, di gampông lôn na cit neubi rumoh saboh. Pah péng abu ku lôn yah-yah ku ka meuninggai. Meunyoe hana neubi péng lé ureuëng droe, hana teuh peugét. Meunyoe teukeudi tabi tam kamoe peusapat péng nak, kamoe jok bak droe nak peugét droe, hana payah droe droe nyoe. Kamoe peugét keu droe aju, jeuet cit, peusapat aju peugét aju. Hana roh BMU, hana peue-peue. Nyang penting ureuëng gasien nyoe beuaman. Meunyoe hana, geuplueng treuk. Óh watée geuplueng, jeuet keu musoh Islam. Buet soe, buet geutanyoe. Makanya, meunyoe tanyoe hana saling membela, Teungku, reuloh. Watée ka reuloh aneuk yatim, reuloh fakir miskin, terjadi hal yang tidak diinginkan. Nan teupeue? Ureuëng seumayang teulat-teulat. Nyan keu soe? Keu mandum-mandum ureuëng. Fawailul lil musallin. Celakalah orang yang salat. Ureuëng seumayang ceulaka geupeugah lé Allah. Pakon ceulaka? Gara-gara seumayang. Seumayang peue nyang jeuet keu ceulaka? Alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang membawa sembahyang keluar waktu. Taseumbahyang tatem, tapi u luwa watée. Asa poh 4, taseumbahyang sigoe ngon Maghrib, nyan nuraka wailun singoh geujok lé Allah. Bék mayang-mayang cara meutuwah ngon Allah Taala, aturan ka na. Nyoe keuh nyoe, Teungku. Watée geutanyoe ka tameudawa-dawa, hai ureuëng gasien hana tabela. Pane geujak dong man rot geutanyoe. Meugeumeudoa han geutem lé. Aneuk yatim han tatem peugét keu nira. Keuneulheueh buet awaknyan pih kira tanyoe kon syarai. Nyan kon itamong ureuëng dalam Islam. Iteubiet. Meunyoe peureulée Islam nyoe bangkit, maka wa'tasimu bihablillahi jami'a. Teruslah kita galang persatuan dan kesatuan. Inoe i gampông tanyoe, gampông Meulasah Blang. Lôn kalon keudroe mak. Ureuëng droe hana neuwoe kon gara-gara yö neugeulong. Memang hana neuwoe. Pakon hana neuwoe? Tanyoe malam nyoe teungoh tapeusiap saboh macam treuk. Putra tapeusiap saboh macam treuk. Ata nyang geuyue lé Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Droeneuh malam nyoe neuundang lôn, ureuëng droeneuh meusapat keunoe. Hana gét sempurna buet nyoe geupeugah lé Allah, adak ramé teulagée nyoe meusapat, meunyoe, peue meunyoe, lam kawan geutanyoe hana soe beudôh jak hue céléng. Nang keujeuet kuyue jak awak nyoe kuyue jak hue céléng, adak ka teulat tayue hue pakon, ngat sempurna meurumpok pahala. Na pahala malam nyoe biuk treuk. Teuh mengajak orang untuk bersedekah. Lôn ka lôn pakat droeneuh, dan droeneuh ka lôn neujok aneuëk droeneuh ka ijak. Pahala malam nyoe sadub, padub neujok lé droeneuh. Seukian. Lôn meurumpok pahala dub neujok lé droeneuh. Oh, mangat that droeneuh Nabi Yahya meunan. Kamoe jok droeneuh cok pahala. Meunyoe bék lagée nyan, tiek droeneuh keunoe kujok ilôn. Ngat meurumpok pahala droeneuh. Iji adé teungku lam agama nyoe, nyang na lidah meuseudeukah, nyang na teunaga meuseudeukah teunaga, nyang na péng meuseudeukah péng, nyang penting agama beuteudeuk. Meunyoe ngon péng mandum pih hase, ngon iéleumé agama tok, iéleumé tok-tok, laén hana roh, han teudong agama nggu. Lam Islam nyoe teuka trok watée muprang, muprang. Tapi bék tapike Islam nyoe radikal, hana. Bukti Islam hana radikal, Nabi geupeugah, ureuëng Islam bék ilée geusayang keu gob, bék ilée geusayang keu droe geuh, tanyoe mandum tasayang droe keudroe. Tapi nyang nyoe ureuëng Islam geusayang keu syedara geuh sama ngon geusayang keu droe geuh. Étna ukuran tasayang, akan tapeuseulamat syedara geutanyoe, tapeuseulamat hareuta geuh, wahai Nabi. Al-Muslim man salama ikhwanahu. Orang Islam adalah orang yang menyelamatkan saudaranya di atas lisannya, di atas perbuatannya, bil idza ataupun alal idza, daripada menyakiti. Tanyoe ureuëng Islam hana kheun-kheun keu gob. Tanyoe ureuëng Islam hana peusakét-peusakét até gob. Lidah tanyoe hai peusakét gob. Tuboh tanyoe hai peusakét gob. Nyan teungku ureuëng Islam. Tapi meunyoe geutanyoe mantong tatem meukheun-kheun, meunyoe mantong tameupaki-paki, meunyoe mantong geutanyoe tameudawa-dawa, meunyoe mantong tameubungéh-bungéh, nyoe teungku kon ureuëng Islam sempurna. Maka bak malam nyoe, lôn peugah bak droeneuh, nyang ladum lôn ulang sigoe treuk, neupeugah lé Allah, ma'rufin, au ma'rufin, baru sempurna perkumpulan beuna ureuëng nyang peuingat dalam keubeunaran. Artinya, yue bak beutôi. Kon ka lheueh kuyue bunoe droeneuh, neujak beuet, neutobat, meunyoe peureulée tawoe dalam syeuruga, neutobat, nyang ka tinggai seumayang neukada. Meunyoe hana tem kada, Nabi singoh han geutueng tanyoe. Nabi ka lheueh geupeugah, "Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang." "Inni bari'um minka," neupeugah lé Rasulullah, "Saya lepas daripada kalian." Kalian teuh, "Man tarakati sholati amidan." Ureuëng nyang tinggai seumayang seucara sengaja. Tanyoe ureuëng Islam, inong agam, taseumayang han tatem. Ya inong hana seumayang, ya agam hana seumayang. Alasan tan untuk hana seumayang. Artinya alasan nyang hana geutueng dalam agama, alasan nyang geuteurimong dalam agama. Singoh uroe kiamat bék tameureumpok ngon Nabi Muhammad. Nabi hana geumeureumpok ngon geutanyoe. Pakon hana geumeureumpok? Karena Allah ka lheueh geupeugah, "Muhammad, soe nyang hana seumayang hana urusan ngon droe keuh. Nyang bék ka bantu awak hana seumayang, hana idin." Nyang keujeuet Nabi inoe kon geupeugah pengumuman, "Basyira wa nadhira." Muhammad telah menyampaikan atas semuanya. Nabi Muhammad ka lheueh geupeugah ata nyan. Tanyoe bék tuwoe teuh. Dan Nabi juga ka lheueh geupeuteuntée, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng kafé ngon ureuëng Islam bak seumayang. Ureuëng Islam geuseumayang, meunyoe kafé hana seumayang. Tanyoe ureuëng Islam, seumayang. Aneuëk tanyoe Islam, maka seumayang. Beurani meungatakan droe Islam, beurati geutanyoe dipastikan hamba Allah. Beurani memastikan diri hamba Allah, maka wajéb seumayang limong watée. Bék tapeugah droe teuh Islam, meunyoe seumayang tan. Bék tapeugah droe teuh Islam, meunyoe tanyoe hana taturi Allah. Bék tapeugah taturi Allah, meunyoe peurintah Allah Taala hana tapeubuet. Na muphom mak? Na jeulaih nyang lôn peugah malam nyoe? Jeulaih. Meunyoe jeulaih taci pahami bacut-bacut. Nabi beurojih, watée Nabi ureuëng Islam ka jai that. Bak thon teurakhir, thon keuneulheueh, Nabi Lheueh geutinggai di Meukah 13 thon, geujak u Madinah, mak. 10 thon, dari Madinah geupeujuangkan Islam. U nanggroe Meukah Nabi hana geuwoe-woe, kareuna ka diuse geuh. Neupike mangat jeuet bak tapeudong agama, diuse teuh lam gampông. Nyang keujeuet biasa keujadian nyan. Cuman geutanyoe beubeusabar. Preh mantong bak watée, watée trok peurtolongan Allah, nyan hana payah peugah lé ureuëng tamong keudroe. Tapi meunyoe mantong gadoh tameudawa-dawa, meunyoe na nyang hana bereh, nyan masa peue teungoh hana tapeubuet. Nabi watée geuwoe dari Madinah u Meukah, nan teudup droe geupuwoe teuntra lé Rasulullah, 10.000 droe, meuribée droe nyang keuneuk peugah. Puluhan ribu orang teuntra Nabi Muhammad jak dari Madinah woe u Meukah. Jai that-that. Peudeueng bak kieng, tapi hana teusuet. Nyang keujeuet bèk jak peugah Nabi Muhammad ureuëng poh gob. Meunyoe hana geuyue lé Allah Taala, hana gapoh. Dan Allah Taala nyang geuyue poh nyan pih kon gob. Soe teuh geuyue poh hamba geuh. Bèk jak peugah lé kafé nyan. Ham nyoe ham jih nyang beurlaku ata Allah. Meunyoe Allah ka geupeuhareuem, hanjeuet na ureuëng peuhareuem. Meunyoe Allah ka geupeuhareuem, bèk kajak peugah ata nyan haleue. Meunan teungku peuraturan ureuëng Islam. Islam adalah agama yang menyelamatkan umatnya sampai ke syurga. Peue treuk makna seulamat, peue treuk makna Islam, ureuëng Islam, ureuëng nyang geupeuseulamat droe geuh. Deungon peurtolongan Allah, bibeueh inoe donya daripada segala macam bahaya, segala macam bala, dan singoh uroe kiamat bibeueh bak apui nuraka, tadeumpok tamong dalam syurga. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Trok keudeh geusidang ilée lé Allah. Lheueh geupareksa mandum geuyue jak ateueh tutoe sigoe sapo. Neupeugah lé Allah, beurangkasoe mantong nyang leupah bak nuraka. Pakon geukheun leupah bak nuraka? Kareuna tutoe siratal mustaqim ateueh apui geuleueng lé Allah. Ateueh lidah nuraka geupeuduek. Beudôh tanyoe lingkeue keudeh, jiôh that-that meuribée thon payah jak. Baru trok dalam syurga. Wa udkhilal jannah, meurumpok tamong dalam syurga. Faqad faz. Gata nyang sukses geupeugah lé Allah. Ayah nyang sukses, ayah nyang geupeuseulamat aneuëk peurumoh trok lam syurga. Meunyoe teukeudi na sidroe ayah, seulamat droe, seulamat peurumoh, hana seulamat aneuëk, nyan yah nyan hana tamong syurga. Meunyoe aneuëk tamong nuraka, yah wajéb tamong. Pakon? Darah teuka lam nuraka, payah cok. Geuyue cok lé Allah. Nyang keujeuet beubahaya. Bék lalée-lalée that ngon aneuëk. Bék lalée-lalée that ngon aturan. Meunyoe lakoe aneuëk jitamong lam syeuruga, gobnyan geutamong lam syeuruga, até nyan na aman. Peurumoh tamong nuraka. Lakoe meunyoe droe mantong ngon peurumoh nyan sampoe ngon maté, meunyoe peurumoh droe tamong nuraka, maka droe jak cok peurumoh keuh bak Allah. Ha, tanggong jaweueb kah. Peurumoh kah ka rhot lam apui, jak cok. Nyan ka lheueh geupeuingat awai lé Allah, kan bék tapeusalah Allah Taala singoh. Bék peusalah Allah Taala. Ka lheueh geupeuingat inoe. Peue geupeuingat lé Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bék lé geutanyoe dalam dunia nyoe, gara-gara tapeutimang keuluwarga, aneuëk dan harta dan peurumoh, tuwoe teuh keu Allah, artinya tuwoe keupada aturan Allah. Wa may yaf'al zalika, nyang tuwoe deungon aturan Allah, "Faulaika humul khasirun," nuraka pajoh keu singoh geupeugah lé Allah. Mandum keuh, kon sidroe. Nyang lagée nyan akai mandum tamong geupeugah lé Allah. Tanyoe hai tatheun nuraka ngku. Tatobat. Ureuëng nyang ka-ka meuninggai geulakée udeb lom hana geupeu-udeb lé Allah. Mak tanyoe kan taturi tanyoe mak teuh. Pajan geuseumayang mak tanyoe padum rakaat na sunat. Taturi tanyoe. Makanya tanyoe aneuëk geuh uroe nyoe, tobat. Bék tailanya lé ureuëng syik teuh. Ureuëng syik tanyoe hana geulanya geutanyoe. Hana geutuoh baroe jih. Roh geukeubah tanyoe hana iéleumé agama, artinya lé geutanyoe le salah deungon Allah. Maka óh watée keusalahan nyoe ka kureueng, memang tanyoe hana ingin rhot dalam salah. Man pakon rhot dalam salah? Karena dosa geutanyoe le that, akhirnya geutanyoe bermasalah dengan ibadat. Nyang keujeuet geuyue akui tanyoe salah ilée. Ya Allah, lôn ka salah. Lôn tobat. Neupeuamphon dosa lôn. Neupeuroh lôn dalam rahmat. Kiban peuroh lam rahmat, neupeuroh lôn lam kawan ureuëng nyang beuet. Selanjutnya, ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn ibadat. Nyang ka tatinggai ibadat, takada lagée nyan teungku aturan. Oleh nyan, baru sempurna geutanyoe malam nyoe meunoe. Islahin bainan nas. Ngon acara malam nyoe bék na ureuëng pake. Nyang beutôi beugét, nyang beutôi pakriban, tanyoe nyang jak deungoe acara nyoe malam nyoe. Woe inoe cok keusimpulan untuk peudamé ureuëng nyang ka geumeudawa. Rata gampông sabab na ata nyan. Di gampông droen na mak. Ureuëng nyang hana geupeugah haba ka meuthon-thon na. Kamoe nyan na peugah na, aku bicara peugah. Hana. Nah. Tawoe tanyoe inoe, tanyoe beujeuet keu tukang peudamé, bèk tukang peupaki gob. Kiban cara? Ureueng jih ngon ureueng jih. Nyang alang ngon geutanyoe jak. Nyang alang ngon ureueng jih jak ureueng laén. Damaikan mereka. Meunyo hana rugoe dakwah malam nyoe. Tanyoe tapeugöt agama Nabi Muhammad. Tanyoe agama Nabi tapeugah droe teuh, tanyoe ureueng Islam. Dalam aturan Islam hanjeuet na ureueng paki, pakon? Islam membutuhkan kekuatan. Dengan cerai-berai, Islam nyoe akan hancur. Maka jih Allah Taala geupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Bèk lé kamoe dawa, geupeugah lé Allah. Kadang bak aturan lôn, bèk lé kamoe paki. Kafé, keunong laju-laju meunyo geutanyoe paki. Ipoh ureueng Islam saboh-saboh nanggroe. Kon sidroe-droe lé ipoh. Ureueng India, ureueng Islam nyang na di India, ateueh jalan ipicrok ngon parang. Itak ureueng Islam itek-tek. Buet soe? Buet kafé. Hana soe bantu. Pakon hana soe bantu? Gadoh tampaki. Maksud lôn kumeudawa ngon droeneuh, tanyoe cukôp trép ka tampaki, hana göt-göt. Tiba-tiba, na ureueng ipoh droeneuh. Droeneuh ngon lôn beungèh. Ipoh droeneuh ikeue lôn, nyan peue kukheun, kumah kah han, nyan meunan kah? Karena memang ka beungèh. I kafé ipeupaki geutanyoe. Ngon peue ipeupaki? Ngon cara droe. Lagèe ipeuleumah lé Iblih. Ipeudok geutanyoe deungon donya. Ék glah tanyoe bak neuraka singoh. Geupeugah lé Allah ramé han glah. Pakon han glah? Terbelenggu dengan kegelapan dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Siapa yang lalai dengan dunia, maka tak sempat pulang. Tanyoe meunyo lalai ngon donya han teurimong woe. Pakon han teurimong woe dalam syeuruga? Karena awai abéh tutoe. Tanyoe na nyawöng sajan teuh. Nyawöng nyoe teungku jalan, iman jalan, Islam jalan menuju ke syeuruga. Lhèe macam. Iman, Islam, nyawöng. Seulama nyawöng mantong na dalam badan, nyan jalan nyan tapeugöt beuleueh, beutrok dalam syeuruga. Lam ileumèe Allah, dub na umu nyang geujok bak geutanyoe nyan trok tawoe. Na umu tanyoe 60 thon, meunyo hana taböh-böh umu nyoe, trok tawoe dalam syeuruga. Tetapi dengan syarat. Peue syarat? Ubah perilaku kehidupan. Seutôt jejak Rasulullah. Bèk tapeugöt mulod tiep thon, tapi tanyoe hana ubah-ubah. Kiban hana ubah, tapeugöt dakwah keu gura-gura. Peusan lôn keupada aneuk muda-muda dan aneuk-aneuk dara, syedara meutuwah banmandum adoe-adoe meutuwah. Ka sép adoe meutuwah ka peuklik Nabi Muhammad, bèk lé ka peuklik malam nyoe. Malam nyoe ka tapeukhem Nabi, tasanton yatim, tapeugöt mulod, tameuseulaweuet, tapeubeungoh gampông, tapeumulia Nabi Muhammad. Singoh beungoh kôb ramé ureueng hana seumayang, ubé raya geuklik Rasulullah. Nyan beungèh keu Rasulullah, tapeuayang-ayang Nabi. Nyan tanyoe takhianat Nabi Muhammad, takhianat Allah. Kiban han geuancam deungon neuraka. Ka Nabi watèe geuwoe dari Madinah keudéh u Meukah, nyang geukheun Yaumul Fathul Makki, uroe peumeunang Meukah, uroe membuka pintu kemenangan kepada rakyat Meukah. Meuribèe droe, puluhan ribu teuntra geupuwoe lé Nabi, peudeueng bak keuieng sikrek sapo, panah bak bahu, tombak bak jaroe. Tapi neupike lé droe na rôh darah uroe nyan? Meusaboh titik darah hana rôh. Panah hana ipe dari gagang. Meusidroe ureueng hana maté ngon aneuk panah sahabat Rasulullah. Meusikrek peudeueng hana iteubiet, putôh takue hamba Allah. Dan meusikrek tombak hana iteubiet daripada jaroe untuk dipeuluka ureueng Meukah. Watèe Nabi geutamong dalam kota Meukah, Abu Lahab peureuté ureueng nyang lét-lét Nabi jameun mandum, ya. Pluek! Geujaweueb lé Nabi, "Tak usah lari. Saya tak dendam. Bèk neuplueng. Lôn hana lôn jak muprang uroe nyoe. Lôn woe uroe nyoe lôn jak saweue syedara." Karena keukuatan ka sép. Woe treuk. Woe ramé-ramé. Geupeugah lé Rasulullah, "Lôn, lôn woe lôn jak saweue ureueng droeneuh. Lôn, lôn woe lôn jak saweue syedara lôn nyang na inoe di Meukah. Walaupun ureueng droeneuh jameun lét lôn, tapi lôn uroe nyoe lôn woe kon lôn jak balah dendam, tapi saya pulang membawa kemenangan," geupeugah lé Nabi. Dong ureueng geunonton teuntra Rasulullah. Watèe nyan keu treun ayat, Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Apabila telah datang pertolongan Allah, na peugah lé Allah. Nyan ka trok pertolongan nyang ka jeuet ka kuat. Tanyoe uroe nyoe leumoh, teungku, hana geubantu lé Allah. Pakon hana geubantu lé Allah? Karena tanyoe hana tatem bantu agama Allah. Kiban makna hana tatem bantu agama Allah? Nyang geuyue lé Allah Taala tatiek-tiek boh keudroe teuh. Mulai malam nyoe bék lé. Droe nyang ka rayeuk-rayeuk na seumayang, nyan bantu agama. Droe nyang na hareuta meuseudeukah, nyan bantu agama. Droe nyang na teunaga uroe nyoe seumbang teunaga, nyan tabantu agama. Meunyoe tanyoe ka sepakat tagabungkan keukuatan nyang ada, maka datang pertolongan Allah. Bukti, Nabi geupeumeunang Meukah kon ngon prang. Hana radikal Islam nyoe. Bék jak peugah-peugah lé kafé Islam nyoe radikal. Kiban cara radikal ureuëng Islam? Bék ilée geujak poh gob, meuaté gob hanjeuet peusakét lam Islam. Meunyoe tanyoe mantong tapeusakét até gob, nyan kon ureuëng Islam béreh tanyoe. Islam calon-calon beumasalah. Islam tireh, kon Islam béreh. Dan bék jak peugah-peugah droe geutanyoe, peue na nyoe. Bék meungeuluh. Bék ilée tameungalah deungon tugaih nyoe, meumeungeuluh teungku hanjeuet. Bék peugah-peugah hék. Meunyoe peugah hék, lôn pih cukôp jeuet kupeugah. Lôn cukôp hék lôn nunggu. Neuteupeue lé ureuëng droeneuh hék. Nyoe lam kawan nyoe nyang paleng hék lôn. Ureuëng droeneuh na istirahat, ilôn hana. Cuma nyoe peue lôn curhat bak ureuëng droeneuh kon. Lôn keuneuk peugah, kalau kalian ingin pulang, geupeugah lé Allah, jangan berlama-lama di dunia. Jangan mengalah. Bék talo tanyoe ngon nafsu, bék talo ngon Iblih. Jangankan mengalah, mengeluh pun jangan. Kiban makna mengeluh? Tajak peugah lé geutanyoe han ék lé. Meunyoe lagée nyoe peuraturan nyoe han ék tapike. Kiban han ék tapike lé geutanyoe ureuëng Islam? Pakon roh takheun ata nyan? Karena desya teuduek. Meubeban, Bu. Meubeban deungon aturan Islam. Karena hana trok pertolongan Allah. Pakon hana trok? Karena tanyoe han tapeue, han tatem peureumeun. Nyoe malam nyoe pakat tapeugét maulud. Adakah buet nyoe akan berlanjut? Nyoe kali nyoe aneuk yatim gampông nyoe lôn peuutang. Meunyoe awak droe ka keuneuk meusyara ngon lôn, lôn peuutang malam nyoe. Peue peuutang? Aneuk yatim gampông nyoe mak meugang nyoe beuna eungkôt sie sikilo sapo. Meunyoe hana péng inoe gampông blang. Hana péng inoe meulasah blang. Ka telepon lôn, ngat kukirém péng ijin nyieb, sabab inoe ureuëng papa mandum. Hana masalah. Bah lôn mita péng, kujak hue céléng, ngat kubloe eungkôt sie keu aneuk yatim inoe. Lôn han kutem jeuet keu peungkhianat, neumeudoa that lôn bék jeuet keu peungkhianat. Ilôn kumeudoa droen bék jeuet keu peungkhianat. Reuloh teuh mandum singoh. Ranab teuh lam apui nuraka, naudzubillah. Papa tanyoe lam donya nyoe hana keubahgiaan. Péng meujuta sajan teubahagia that. Keupeue péng le that meunyoe tanyoe udeb susah? Keupeue kaya raya meunyoe uroe kiamat duek lam nuraka Allah? Rumoh ubé raya tapeugét, tareumpok duek han tateumé, uroe kiamat duek lam nuraka. Cukôp rugoe, papa udeb teuh. Maka bék lé teubiet bak masalah. Ék neuteubiet ma, nyang han ék neuteubiet bak, nyan sama deungon kon iman nyang han ék. Malam nyoe ka lôn peugah ata nyoe, berarti ék. Meunyoe hana rôh, meunyoe han ék neuteubiet, han rôh kupeugah. Droe deungon lôn uroe nyoe saboh, até lôn ngon até droe saboh. Ék neuteubiet, nyang peugah han ék, nafsu deungon syaitan. Kalahkan mereka. Péng geutanyoe, dumpeue geutanyoe puji atu. Peue jak atô lé Iblih? Nyoe ata Iblih jok, ata geujok lé Allah. Jok, ngat geugantoe laén lé Allah. Meunyoe peureulée ngat geugantoe lé Allah, maka jok ngat geugantoe. Bék ilée tapeugah péng teungku kan? Darah meunyoe ka tadonor, nyang meugantoe darah laén tumbon. Meunyoe droe na meudeh biang ngat tumbon dah donor keudeh. Pukon donor idroe keu 75 tinggai darah. Kon lé buet keu donor habéh. Meunyoe ka tadonor geugantoe laén lé Allah, meugantoe. Ai. Bék bangai nyoe kupeucara ngon droeneuh. Tanyoe tatarek ié lam ngon ngon Sanjo. Sanjo udeb. Tanyoe mantong udeb lagée Sanjo. Na nyawöng di Sanjo nyan peue, na jeulamu, na listrik. Sehingga taculok cok, tateugon klep udeb. Ka udeb. Tacok pipa, tapasang bak Sanjo. Tatiek lam ngon, tatarek ié watée. ubé na tapakék sila, ubé sapai. Lheueh itarék dalam mon lé sanjo, iteubiet. Nyan meunurot raya silang. Meunyoe teukeudi lam mon idéh ubé noe pipa. Idéh lam mon ubé noe pipa, nyan ban tapeuduek. Watée tatarék ié rab ié. Watée trok bak ujong pipa até teubiet kan, até ka iteubiet, até ka trok lam meusén sanjo, nyoe ubé noe silang tapeugét. Nyoe inoe tapeuduek. Nyan 3 minggu teungku angoh jeuleumô. Pakon? Banyak hisap, sedikit keluar. Don meusén. Kiban cit, beu-ubeuet ie miyueb, beuraya iteubiet. Nyan meusén sehat, insya Allah bereh. Adak moto ka lagée nyan cit, meunyoe kriet ngon minyeuk, nyan moto bagaih reuloh. Tapi meunyoe iteubiet lagée na, nyan moto awét ipeugah. Bék kriet. Le tameuseudeukah, le geupeutamong lé Allah. Meunyoe dub-dub that boh pane lé. Tanyoe peureulée beumeutamah, hana itupat lé duek. Bantu ju ilée, bék ilée tapike. Nyoe ka lôn peuteuntée tanyoe. Uroe raya nyoe, aneuk yatim gampông nyoe beuna bajée sipasang sapo. Meunyoe keuneuk meusyara ngon lôn, lôn tem. Tapi meunyoe han ka tem peubuet ata tayue, maka malam nyoe seuleusai tanyoe dua teuh. Lôn hana urusan ngon ureuëng han tem sayang keu aneuk yatim, saya tidak akan pernah mau berteman karena saya takut lagée geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa, bék kameungon ngon musoh lôn. Nyang teuh musoh droeneuh Allah, ureuëng nyang hana sayang keu lôn, artinya hana sayang keu aturan lôn, nyan musoh lôn. Tanyoe nyoe hamba Allah, bék tameuturi ngon ureuëng laén. Tameuturi ngon ureuëng nyang turi Allah, nyan seulamat. Watée Nabi ka geutamong, peue geukheun, "Iza jaa nasrullahi wal fath." Apabila telah datang pertolongan Allah, maka lihatlah kemenangan geujok lé Allah. Kiban cara kemenangan? "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Jameun geupakat-pakat tamong lé Nabi lam Islam hai tamong. Pakon hana tamong? Karena pertolongan gohlom trok. Man Allah Taala hana geutulông Nabi Muhammad, geutulông. Dengan cara geutulông Nabi geupinah u Madinah ilée. Nang ka jeuet tanyoe teungku kan, lagée ureuëng Pidie, ureuëng Tron nyang ka that doh hana nyan. Meunyoe taduek i gampông meuklé éb, até trok lam rantau gagah. Nyan tawoe gampông meusiseuek aju lom. Trok gampông meusiseuek aju lom. Nyan teutangieng awak Pidie lam rantau kan, kok gagah-gagah. Gron keudeh. Meuri keudeh. Hebat. Nam dua buleuen di gampông. Kuneng ju igoe lom. Hana ngon lé bloe teuka igoe. Pakon? Ireupok meu'èk igoe lom, teutrok gampông. Han sép ngon. Roh tawoe sidroe teuh, ci puwoe peue-peue nyang na keunoe. Keumah ha. Bék sidroe teuh tawoe. Tanyoe kaya, tapi sidroe teuh, nyan hase ngku. Pak teuh. Nang ka jeuet lam BMU nyoe meunyoe dit ureuëng hase. Meunyoe le that tapeugah hase, nyan piôh ju. Peue tapike panyang-panyang that, nyoe nyang ka seutrok siblah, kupak-kupak preh siblah treuk lom. Hana mangat, Teungku. Hék, tapi bék peugah-peugah. Jak ju ilée, memang ka hék hana rencana woe rumoh. Na éh dateueng siblah. Pane, adak hék kan payah tangeue. Sigohlom seupôt neuwoe beubagah. Meunyoe ka inoe hat tawoe, ateueh ateueng, hana sente bak jaroe, alam pat aneuk kab ulée ateueng. Ha, teuhowo sente tan. Roh mantong na lampu donya, mantong na ileumé agama, mantong na ulama, jak u bagah. Jak ikeue lampu ureuëng nyan, geutem lhôh. Bék tapeujiôh droe ngon lampu. Icok lé geunteun, hana lé aré empat bang. Meunyoe jameun teucok lé geunteun, jitaba lé aré, meunyoe geunteun tabek nyoe cok, ha, teuhôi keuplueng. Meunan teupeu, parah. Beda teungku geunteun jameun ngon geunteun lawét nyoe. Geunteun jameun bangai, icok ureuëng ipeuduek ipeucok trieng, icok ureuëng iculok lalu giek dingki. Até gak top padé lé ureuëng ka deuh. Meunyoe geunteun lawét nyoe, ipeuplueng, ha, teupat itho. Maté sinyal meugantoe kartu. Ha, teupat seutôt. Meunyoe ka trok pertolongan Allah, geupeugah lé Allah, kalau pertolongan Allah telah datang, maka lihatlah. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. akan kamu lihat orang masuk dalam Islam bukan satu orang, tetapi kelompok. Meureutôh-reutôh ureuëng tamong lam Islam. Watée ikalon lé awak Meukah Nabi kan geujak muprang, ijak pujoe droe, "Muhammad, lôn kutamong dalam Islam. Kupike Muhammad kawoe keunoe kajak balah dendam. Rupanya Islam bukan pendendam. Peutamong kamoe Muhammad dalam Islam." Ka trok peutolongan Allah, geubri keusadaran bak ureuëng laén. Jadi, nyang keuneuk peugah meunoe, geutanyoe tatulông droe keudroe ilée. Meunyoe peureulée ureuëng tapeugah lé geutanyoe bri patéh, nyan sama deungon patéh droe ilée lagée haba bunoe. Han meutuka-tuka teungku agama nyoe, lagée-lagée sot. Ya. Jumlah seudeukah nyang kana 742 ribée rupiah. Tapi bék dumnoe malée that. Nyoe malée that gampông nyoe. Gohlom kurumpok seudeukah dumnoe. Teuma hana peue-peue nyang gohlom tapiôh. Meupadub Abiya beusép, ngat bék malée gampông padub. Kaya ureuëng gampông nyoe. Gohlom peureunah lôn lumpoe seudeukah keu BMU, iyup 1 juta. Biasa seudeukah, i ateueh 2 juta. Meunyoe malam nyoe hana trok 2 juta, berarti malam nyoe phon. Bék na ngieng teulông, nyoe awak nyoe kai deungoe, kai hieng. Bék icap gampông kriet meumasalah. Na peutih kée neuwoe na cok rumoh na cok péng lom. Nyan hana itanda, itanda aneuk na. Aneuk-aneuk dara nyang na cien adoe ka suet, meunyo hana meurumpok lakoe. Iteupeue lé ureuëng gampông nyoe ureuëng kriet. Mandum nan nyang na biya kiban keuneuk tamah ilée, hana han kupeutih. Na mantong. Na péng mantong rumoh iboh. Neuci peugah hana keuneuk meunoe. Na peue hana? Na, neubi. Han. Ha, nyoe kon kriet teuh. Hana jan kuat peugah, ndika keu keuthit nyoe. Hék teumenteng tapeugah haba trok 2 jeuem, ujoe trok meurumpok péng. Meulimong hana yum agama bak geutanyoe, ya Allah, ya Rabbi. Nyang tamah beuh. Ha, nyan inoe geutamah lé keuchik. Keuchik, péng tahap keulhée neubi keu lôn ladôm. Ha, nyang ka lheueh neutarek pulsa, tateungon ju ilée beukapan lé. Nyan peureulée pakai materai, na materai lam tah tatipék, hana meusalah roh nyan. Ha. Ci duek rapat, ataupun meunoe, bék tacok péng desa nyan jeuet cit. Nyoe malam nyoe, aneuk muda jeuet ka tarek péng kareuna trok lôn, meunyo hana gagal. Kuteupeue nyoe péng gampông. Bék tham-tham. Bék tham-tham, Abu Syik na geupeugah bak lôn. Rayeuk geuteken péng. Nyoe na leubeh péng, nyoe tender. Mulod tender ka hai kupike lé keu. Nyoe tender aneuk muda. Kegiatan pemuda, kegiatan gampông tentang keagamaan. Meunyo hana pat péng Abu teuh tapeuhu lampu bak jalan. Hana nyan ka kubuka rahsia. Ha, na péng. Le mantong leubeh péng, padub teuma payong nyoe ka singét-singét nyoe, kadang si payong-payong jameun kaya adat. Nyoe hana puléh dak tapeugah hana lé gob, ka teunyata sabe keudroe-droe teuh. Ha, ipat bak sagoe jih ka iteubiet beusoe ka singét. Ka caheueng payong. Payong jameun na. Jadi bék proyek fiktif lah, bék foto payong-payong thot. Nyoe ka kubuka rahsia, kungi hana soe-soe keutamah. Nyan péng ata nyang ka teken, nyan trok lôn bunoe klap klip foto. Nyan pék foto nyan treuk tipék bak keureutah ka trok Abiya. Tatu'oh ya tanyan, goi lôn ka jeuet keu ureueng gampông ha. Lôn ureueng tuha gampông teuh lôn nyoe muphom teuh baju-baju. Ka neupeucarông lé ureueng droeneuh. Jadi, panitia cok péng 2 juta mantong. Nyan takasah. Hana lé keu tacok ata gob, bék kriet ata gob keu gob nyan. Hai teuh ata gob keu gob, ata peumeurintah tateken lé geutanyoe. Boh pukak bloe marcon mandum. Ha. Ha. Ka hana peue-peue keu rumoh aneuk yatim, keu rumoh fakir miskin. Padub ma biaya tatarék, 4 juta mantong. Hana neubi keu lôn hana peue-peue, neujok keu BMU dah. Neujok keu lôn, ilôn kujak-jak nyoe sikok minta péng keu nyan, keu BMU. Meunyo keudroe keu lôn hana kupeureulée. Bit, karena Allah kupeugah. Oh, meunyoe meunan meunoe biya jatah seudeukah droen kujok keu ibu jeuet, jeuet. Jeuet hana peue lôn jok. Hana teuka di han kutem jok, buka peujarah-peujarah droe ku lôn. Man aneuk yatim idéh dayah bagi nyan yatim nyan aneuk lôn. Ka kuak cok berarti kubi bu. Meuhai kupike lé kupuwoe gampông. Nyang jeulaih lôn kalau kupeubuet, ubé kupeubuet, nyang bèk lôn jeuet keu pengkhianat. Amphon tapeugah that-that. Maka malam nyoe, hai nyoe kon kukritik, kupeugah. Peue daya kritik gampông droe, memang kupeugah. Nyan hana kupeugah sapeue pun hana lôn. Ha, teukan teupeu lôn teukumpet pep lôn nyoe. Ha. Jadi, insya Allah ma, hai meunyoe teuka di tamah jeuet. Kadang-kadang di tamah ngon meugantoe laén geubri lé Allah jeuet. Jok keu mak na. Masa? Kupike, kukuk jai ureueng gampông dum nom, kupike. Padum boh KK lé gampông nyoe? 100. 100 boh. Haha. Beutôi mi, na kunyeng padé barô ijo. Na lôn kalon. Na ikab jikoh kah? Gohlom, bèk ikab nyan lé. Ék jeuet keumeukoh lam puasa nyoe mah. Jeuet. Sigohlom puasa ka keumeukoh kah? Berarti kana eungkot sie aneuk yatim. Neucok padé sinaleh, tameudoa malam nyoe. Jeuet. Tameudoa bèk ikab-ikab tikoh, beuleu padé, beutrok jakeuet. Óh lheueh nyan beujai meuteumé jeuet. Neujok sinaleh sapo keu aneuk yatim. Bak soe neujok, bak ketua pemuda. Idroe ketua pemuda ka jaga, bèk ka peubloe, ka bloe jeulamé. Sabab masalah, bèk ka lahé ka masalah lom, ka duek rapat ateueh seudeukah nyan. Bèk trok sinaleh rimah, peuet naleh, peuet gantang sapo mantong. Neubi lapan aré sapo. Neuniet malam nyoe maséng-maséng bak Allah nyang na jaweueb lah. Ya Allah, neupeujiôh daripada peunyakét hareuta kamoe, neujaga beugöt ya Allah. Insya Allah, meunyoe trok asoe ya Allah, neubri raseuki keu kamoe nyang haleue. Sinaleh keu aneuk yatim nyang na inoe di gampông. Meunyoe teuka tajok sinaleh sapo, nyoe mandum aneuk yatim nyoe na bajèe teungoh sipasang sapo. Eungkot sie na, uroe raya na bajèe. Hai peue tapeukriet droe teuma. Meunyoe malam nyoe neupeugah, kon hana tamah, biya. Ha, mantong barô ban lheueh seumula, berarti hana lé kulakèe bak droeneuh. Nyoe ka berarti ka tacok dai nyoe yôh. Oh, keu. Nom dang awak droe keu meuteumpat, ka teumpat cok pat laén teuk. Nyoe tanyoe ka peusewa lom. Ha, kudoh idong nyan. Hai tiep malam inoe video kuwét-wét, ha malem ko. Ka kacap tu. Meutapét mata pih deuh sitaeu. Ha, jadi, nyoe malam nyoe mak, dapat ayong nyoe, nyoe jeuem ka 1:30, ka 12:30, ka 2 jeuem. Ha, lôn duek inoe bak droen ka leubeh hari, nyoe lôn lakèe meu'ah, leubeh kureueng di ateueh peue nyang ka tapeugah. Tugas pertama, bèk lé neutinggai seumayang, neujak beuet beuyakin, meunyoe hana neujak beuet, han sah seumayang, han sah ibadat, tobat beurajin, kiamat ka toe, maté ikeue, tanyoe tawoe keudeh uroe kiamat, teumpat geutanyoe nyang keubeue buet keu donya, tapi tanyoe tinggai dalam syeuruga, kalau seandainya geutanyoe seutia deungon agama Allah. Malam nyoe ka tapeuleumah seutia, seutia deungon Allah, seutia deungon Nabi Muhammad. Ka lheueh tasanton aneuk yatim dan fakir miskin, maka nyan inan laju tamulai bacut-bacut. Ata nyang ka tapeubuet nyoe beujeuet keu amai, beujeuet keupada amalan keubaikan, beujeuet keupada lagèe neukheun lé Allah. Teukeudi maté di malam nyoe, tanyoe na sipeue di malam nyoe tapuwoe, peue tapuwoe, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Makanya lôn pakat ureueng droeneuh. Kita malam ini sedang berlomba mencari amal yang terbaik di sisi Allah. Teukeudi meunyoe maté malam nyoe, jeuet tapeugah bak Allah. Meunyoe geutanyong lé malaikat, "Ikah ka kawoe malam nyoe, peue atra nyang na kapuwoe keunoe? Nyang paleng gèt amai kah peue atra?" Jeuet tajaweueb, "Lôn kubeuet dari poh 10:30 sampoe 12:30. Laén peue lom na kumeuseudeukah, laén peue lom na kusanton yatim. Nyang ka kau likot meuteungoh kutan." Nyoe nyang paleng gèt, i gob tiep sabe-sabe na. Nyoe tanyoe sama dengan malam nyoe berlomba. Neuniet jih meunoe, malam nyoe keuneuk lheueh lôn meuseudeukah, malam singoh lôn tée. Meunyoe maté malam nyoe, kana maté nyan jeuet beurangkajan, nyang bèk na keu meunoe. Pane maté beurang-beurang kaho, nyan teuthèt lidah na maté nyan meunan. Nyan meunyoe ureueng kheun pane maté hana meujan-jan. Meunyoe lagèe nyoe takheun, berarti bertanda kita banyak dosa. Akhirnya kita tak takut kepada kematian. Syarat dua, tobat, bèk lé meunan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله وجميع عليهم. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Hanya ono leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah, dan bungéh-bungéh nyoe. Bèk sampai meutamah-tamah masalah lôn deungon Allah. Tanyoe malam nyoe tajak keunoe kon tameudawa, kon tampake, tetapi geutanyoe tabuktikan sebagai hamba Allah yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله.